A le guai, khanlawh nuam hiam? Khanlawh na nuam uh hia? Zingpha na kipia ta uh hiam? Zingpha maw lawm ci khat le khat na kilen vo. Tunin Topan nang lawng ngiat hen na kici vo. Kha Siangtho na kitangsap penpen hong hilhcian hen na kici lai vo. Halleluiah. A seng pawlte kim hia guai? Maw, a sante le. Maw, oi guai, ei a ua pawl kim hiam? Makai kuai pakai ta? Aw, ciah pak maw? Makai Haupi maw? Aw, muanhuai mah ei. Ei, a ua pawl le lei kim na guai. Makai kuai paka le? Makai om mate, lungdam. Ei le. Teninah, siamah nun gen tak ciang phawk thak om inah, ei kam a tel hiau lo zong om ci mawkin i lung khat bel nuam kei maw. Ahi zong a kim a pam a nauten limtak a tom thei pen na na gensak ding uh kicial behbeh hang ei guai. Ahi leh Pasian itna nuai-ah tuni zingsang i zak mah banginah, pente koi lam om pak hiam? Aw, hi lamah om ei. I nuntakna adinga i kisapna tampi tak om inteh, tuate mai-ah khat hi den kei mawk ahih manin tuni tapidaw hihna sung paninah i zak thu, i muh thu tampi tak om dinga, tuate ahi mah ahi tam, a koi bang ahi tam, a kician mah ahi tam cih milmial khong om khak leh tuni muan sinsenna i neih theih nang Pasian in hong piak om hi. Halleluiah. Tua pen a kammal hi cin zani zong hong gen khin ing. A muanhuai gupkhiatna hong en pak lai ding hi hang. I Topa Jesu in gupkhiatna pen sia kik zel, hoih zel, hong pia zel, dok kik zel cih bang i peuhmah lo inah, a piaksa peuhmah dok kik nawn lo hi ci. Halleluiah. Koi khatvei khut beng ziahziah limlim dih ni. Amen. Lawm aw, na ngah gupkhiatna pen hong kila kik ding nam hi lo hi na kici vo. Tua ciang maw guai, ei khahsuah theih nam zong hi lo hi ei. Halleluiah. Ei letzawh keikai man hileh i khahsuah hun tam lua lel ding ahi. Mihing pukna i cih pen maw, a pualama muh tangpi a puk le lungsim lama puk tampi om lel hi. Den siamah nun tampi gen maw. Tua ahih maninah pukna i cih pen i muh tangpi a nungtolh zeizai pawlkhat om inah, a hong pumpi ngiat tawh kilang lo napi lungsim tawng pana a na puk tampi om thei hi. Tua tak ciang khemna pen hong nai mahmah inah Satan in hong na bawh leklek hi. Nang pa hi ci na hih man, nang nu hi ci na hih maninah, tu laitak si le cin hell tung ding hi teh, tu laitak na gupna man ken teh cih nangawn inah tona tampi pen Satan in hong pia den hi. Tua ahih maninah tua i gengen gupkhiatna Lai Siangtho inah hong hilh, Pasian hong hilhna pen koi zah ciang muanhuai cih pen i tel sinsen ding thupi hi. Halleluiah. Ei i lawp ciangah i gupna a kip, ei i lawp nawn lo ciang i gupna a muanhuai lo cih bang hi lo. Ei muanhuaina le muanhuai lohna tawh kiteh lo a, hong piapa muanhuaina tawh kiteh zaw hi. Halleluiah. Kha Siangtho in mi kim hong hopih thakthak ta hen. Johan masa a lian 5, a neu 13na. Hong zong dih vo guai, hehpihna tawh. A lem thei diam? Hih lam malang zaw le, hih lam hong en vo, hehpihna tawh. A nuai-ah a laizanga pen maw? A laizanga pen ei pau pen sim dih ni, khat, nih, thum. Pasian Amen. Pasian in hong it mahmahna koici theih ding hiam cih leh a tapa neihsun hong pia hi. Halleluiah. Tua tapa hong piakna za thei a um mite peuhmah pen Nuntak tawntungna ken koici nei ding, koi bang kipia le, koi bang cianga nuntakna kinga a le, a koici cianga gupkhiatna khamuang a kici a le, a koi bang deuhte lungdam deuh a le, amaute koi banga kimuang phadiak uh hiam cih tampi takte i et tak cianginah, tuni Pasian in hong it mahmah maninah a tapa hong pia hi ci-a na zak thu, nang na gumpa na Topa in tua Jesu na san naknaka ahih leh, tua Jesu sang mite pen gupngah kitelna, khamuanna i cihnah feeling hi lo hi. Ei lam tawh kiteh lo hi. Zan i gen mah banginah lopa pen a keu ngei-in keu hi. Ahi zong miatman hangin la-in a hingin mu ta hi. Tua pen sisan nasep i genna ahi ve. Tua mah bang nang zong kilamdanna zong tam nai khol lo. Feeling lamdangpi zong nei khol nai lo. Hi napi cin Pasian tapa Jesu na up taktak nak leh nuntak tawntungna a nei hi teh ci-inah Pasian in hiah lai hong khak hi. Halleluiah. Hih pen Pasian hong khak lai ahi ve. Bang dinga hong khak hiam cih leh Pasian tapa a um mi khempeuh bangci nuntak tawntungna a nei na hih lamtak na theih nanga Pasian hong khak lai hi. Tua hi takteh kei pumpi tungah kei tua ci lo, kei kilamdanna om lo, tuate pen feeling lawnna hi. Lawnna i cih pen nisim zong hi thei, naisim zong hi thei, setkan pai zong hi thei, hong kilawnglawng mai ding zong hi thei, hong kilawng thithe lo zong hi thei. Ahi hangin a kician zaw pen bang hiam cih leh Pasian in note in ka tapa kong piak pen na up na san naknak uh leh nuntak tawntungna a nei hi uh teh ci-a hong khak lai pen Lai Siangtho bu ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih maninah i khamuannate bang hiam? Zai ni i cih mah banginah hong puakbakte hi peuhmah lo hi, tuate lawnna, hopihna, sukkhakna hi. Hong i hanhante zong hi nai lo hi. A kikhel ngei kilkel lo Pasian kammal ahi hi. Amen. Vanpi leipi mangthang ding, phekhualba kisial mang ding, leng mang ding, ahi zong Pasian kammal khat zong mang lo ding. Tua Pasian kammal in ci hi. Pasian in ci ci-a ama kammal tung na kingakna pen na khamuanna ahi hi. Tua lo na lawpnate, na lungdam paknate, feeling tuamtuamte tung na kingak peuhmah leh tua pen sehnel tunga inn lampa. Huihpi guahpi hong pai dinga, a lawp nawn loh ciang, a thahat nawn loh ciang, gospel om nawn loh ciang, a lungdamna teng hong kiam ciang kinaksiat mahmah ding hi cih tua inn pen. Ahi zong Jesu suangpi tungah, Pasian kammal tungah a kilam inn peuhmah lawpin lawpta kei leh huihpi a nun hang, guahpi zuk hang kip mahmah hi cih tua inn pen. Amen. Halleluiah. Tua ahih man guai aw, Pasian hong khak lai pen na na sim tangtang ding hi uh teh. Aman hong hilh tampi tak om a, tua sungah na sim sungsunginah Kha Siangtho in hih pen maw tuni a ding tua cihna ahi ve. Zing ciang sim kik lecin tuni a ding hih pen tua ahi ve. A thak a thakin Topa Kha inah an thakin hong huansak den ding hi. Halleluiah. Tuni a zingsanga Johan a lian 3 a neu 16 na sim pen Topa in an thakin hong pia a, zing ciang sim kik lecin a kanin hong pia ding a, thai ciang sim kik lecin a tohin hong pia ding a, a zing ciang sim kik lecin a zipiau in hong pia ding hi. Kha Siangtho in a thak a thak a thak a hong huansak ahi ve Pasian kammal pen. Amen. Tua hi takteh Lai Siangtho pen kep ding hi lo, sim ding, nuntakpih ding, Pasian lamlahna limtaka i muh nanginah hong kipia hi a. Tua mah banginah note pen ka tapa hanginah maw vantung a tung taktak ding hi uh teh, hih ka teci hi. Johan masa lian 5 neu 11 bangah Pasian teci panna hi ci ngiat ahi ve. Amen. Halleluiah. Ei lamah Pasian teci hong pang mawk peuhmah leh tua Pasian langah kua pang zo nawn ding hiam? Pasian inah a cih peuhmah a langah a dang khat zong om nawn lo. Halleluiah. Tua hi maw, Johan a lian 10 a neu 28, 29 na sim dih ni guai. Hehpihna tawh zong pak vo. Hih lam malang zaw leh, hih lam hong en vo leh, khat, nih, thum sim. Tua ahih manin Topa Jesu inah a sisan ngiat tawh tuuno laibu sungah i min hong khumsak. Thukhenna ding laibu pan i min phiat. Halleluiah. Tua min a khum pen, tua tuuno laizial pen Pa khut sung pan kuamah man lakhia zo lo ding hi ci hi. Amen. Halleluiah. Mangmuhna lian 5 sim suksuk lehang, tua tuuno laizial a tawi vanglian Pasian khut ka muh ciangin ka dah mahmah a, a lawng thei ding khat bekbek om lo ahih manin ah ka kap hi. Ahi zongin ah a kigolum khinsa a hing kik tuuno khat hong kilang hi ci. Kua hi no mua tua pen? A kigolum khin a hing kik tuuno khat hong kilang ci. Kua hi tam? Topa Jesu ahi ve tua pen. Tua tuuno bekin ah tua laizial pen lawng thei, lem thei, en thei hi ci ahi ve. Tua man tuuno laizial a kici i min a kikhumna, Jesu Gumpa Topa sang mite khempeuh min a kikhumna laizial peuhmah Pasian khut sunga om hi a, Satan in zong va en thei lo, va phiat thei lo, vukhong in zong phiat thei lo. Vantung mite in zong va pheklek thei lo hi. Kuamah, kuamah a lawng thei om lo, a en thei om lo. Jesu khat bekbek. Pasian Tapa a kigolum khin a thokik Jesu khat bekin tua laizial lawng thei ci zen ahi ve guai. Amen. Tua ahih manin tua Jesu in ah a nasepna khempeuh Pa khut sungah ap, tua tuute min khempeuh zong Pa khut sungah khum khin, tuuno laibu sungah khum khin ta, Pa i muanhuaina sungah a vekpi in om khin ta ahih manin ah kisia kik ngei lo ding. Tua Pasian in zong Jesu i apsa peuhmah hi ei ka ta, nang hong um mite ahih leh ken limtak ciamteh ing. Hihte khempeuh a min zong ken khum khin ing, ci-a Pasian in ta a sim mite peuhmah cikmah hunin a thu khel lo ci. Halleluiah. Rom a lian 11 a neu 29-na i zong dih dia maw? Lam hong en vo leh, tua ahih manin sim. Ei, zawi. Bang hiam cih leh sim vo leh. Pasian in a teel mite, thupha piak mite tawh kisai a thu dok kik lo hi ci khut beng ziahziah ni guai. Halleluiah. Pa hun, Tapa hun, Kha Siangtho hun, ci-a hun khennate mun hun hong khensuk kei takteh, a vekun zong na sem khawmkhawm hi napi in ah, Pa hun ah Pa pen full time hi ci. Ahi zongin ah Tapa le Kha Siangtho a mawk om hi peuhmah loin na sem uh hi. In ah, i gen Daniel-te, Sadrak, Mesak, Abednego-te bang, ka laih hi a tengah khat pa Pasian Tapa tawh kisun ngel ve le, Jesu kilang kiau le in ah, Kha Siangtho pen tui maitang tungah gamtang hi, Piancil 1:2-na, neu 2-na bang i et ciang cih bangin gamtang in ah. Tua le Jesu hong paisuk taktak ciang Jesu pen mihing muh theih lawn theih, nai 24 mite tawh kikhawl in ah full time na semin, a zong Kha Siangtho le Pasian a tawlnga hiam? Hi lo hi. Hih pen ka it mahmah ka Tapa hi, ama thu mang un. Kha Siangtho vakhu bang kumsukin cih bangin ah khawl tuan lo hi, a vekpi un na sem a, Topa Jesu vantung kahto in ah note hong huh ding Kha Siangtho hong pai ding ahi, na na ngak un, ci-a Pentecost ni in ah anlak pawi ni in Kha Siangtho kum takpi hi. Anlak cih pen kha gam sungah kha mangthang matna, thu khatin gen leng i Bible camp-te pen anlak pawi hi. Tua hun simsial kha kibua hi. Amen. Tua kipan Kha Siangtho pen hun bitin om suak hi in ah, eite tawh om Emmanuel Pasian hi. Hiang Pasian le Jesu tawlnga peuhmah lo hi. Tua Kha Siangtho in ah Jesu ading na kiphal hiam? Jesu ading nang na hi zo hiam? Ci-a hong zot tak ciang, hi zo mah ing ci-a a mang mite peuhmah Pasian in limtakin record na bawl hi. A min khum ciatciat hi. Tua min a khumsa mite, tatsa mite peuhmah Pasian in phiat kik, dok kik cih om ngei lo. Amen. Jesu a lawng thei pa, tua laizial a en thei, a lem thei pa in zong cikmah hunin ka phiat ngei kei ding hi. Guai, hia tengah nuai a Mangmuhna lian 3 a neu 5-na en suk pak ni ei. A gualzo mite sim. Amen. A gualzo mite a kici pen kuate a gen hiam cih leh, man khin ta hi, a zozo hi ci-a a tangkopa sungah ki-apa a umte ahi. Tua leitung khempeuh le Pasian i hamsiatna khempeuh, dawimangpa i zolna a mang Adam tunga mawhna a bang khempeuh, luahsuk mawhna khempeuh, hell tun nading khempeuh man khin ta, a zozo hi ci a tangko Tapa a um mite a gen hi. Amen. Tua Tapa um mite peuhmah bangci hiam cih leh, Pasian in bangci, a nungta mite a kikhumna laibu sung pan bangci paka le guai, amaute min ka phiat kei ding hi. Bek tham lo, ka Pa le ama vantung mite kiangah zong keima mi ahihna ka pulak ding hi. Amen. Halleluiah. Phiat kik ngei lo ding. Aw, hia pa bel, tu teng kikhawm in na na khum vo. I muh loh sawt kei vo, i Pa Kap kom ci pa le. Hong kikhawm nawn kei na phiat kik lel vo. Ci bang teng tung hi lo Pasian ah. A khum khitsa peuhmah pen cikmah hunin phiat nawn lo hi ci. Amen. Halleluiah. Dawimangpa in nang kikhawm zo nawn, thu zong na nget lopi na min kiphiat ta lel in teng ci kha ding hi. Lai Siangtho in ahih leh kiphiat ngei lo ci hi. Amen. Halleluiah. Pasian pen ama hihna tampi gen nawn khang maw, tua ciang bel hiah inn nuai lama naupangte neng koih i manin ah tam gen lo hi hang. Pasian itna tampite le Pasian pen bang ahi a le guai, a eng pawl. Itna man lua, mat za ngah lian uh ci. A uaten 200 ngah khin. Tuna sengten mat 100 ngah ta. A santen i ngah ta hia guai. Dawng mengmeng vo maw tua hi leh. Pasian pen ki-itna ahi ve. Amah pen itna neipa hi lo. Amah ngiat itna. Pen Pasian pen ki-itna hi na, eite itna khong tawh tehban dek suai ding hi lo. Agape itna mong a nei lo. Tua ahih manin ah, Jonah in tua thu tel mahmah lel ahi ve guai. Amah Pasian mi kamsang hi Jonah pen. Ei ang a pa tawh kitawng hi. Jonah pai o, Nineveh khuapi ah pai inla maw. Hia mite kisik kik kei leh kei heh mahmah ta kai. Vak tangko o, na kisik kei uh leh Pasian in mei tawh hong hal ding hi. Va gen in Jonah ci, pai kei ning. Tua mite khawng zong kisik kul kei. Mei tawh i hal leh a hal tak mah hi lel ci. Naksiat mahmah ta uh hi ci. Hi kei ve aw, va gen limlim ding hi teh. Pai in ci. Kei ut keng, tua lam pai ngam keng. Zong lau mahmah khin ing. Hong bawlnate uh zong mangngilh nai keng ci. Tua hi leh Pasian in, ken amaute it hi veng. Tua khuapi sungah nang na muh loh hang inn sungah maw, ziat le vei a thei lo naupang tampi takte tawh kihalkhawm ding maw, ka hih manin ah na pai loh phamawh hi, va pai inla va gen ding hi teh ci-in ut tuan lo in ah, tembaw sungah tuanga Tarshish lam pai dingin ah kithawi zilzial in tembaw nuai pekah kuamah muh loh dingin lum zilzel hi. Tua le tembaw hong ding khia hong pai in ah sawt lo a Pasian thumang lo khat hong pa mawk ahih cianga huihpi tuihual hong kipei ziahziah. Tua le tembaw pen lethak mahmah ta. Guai aw, bangci peuhmah hiam, i tembaw tam pen mah in teh. Hih zahta kithuak ngei lo hi. Mawh nei khial nei khat om hi kha ni ci-in ah a ai khawng san, tua le kizong kei. A tua tunga tuang khempeuh kuamah ai la kei lo. Tua le tawpna gik lua ta cia vanteng khia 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 khia, tembaw a zan thei den vanteng a khiatkhiat uh leh a tawng peka mi khat na ihmu hithiat mawk. Na naksia daldal zaw lai. Laisai. Nang pa hih tengah bang dia ihmu hithiat mawk na hia? Hih zahta kipatau kilau a, tembaw tam dekdek ta, bang hia ihmu mawk na hiam? Cia dot leh bang thu hiam ci. Huihpi, guahpi, tuihual, hih zahta na lian ve leh. A bang dia nang ihmu lum hithiat na hia? Jonah in a hang thei ahi ve. Tua le kilau mahmah hi. Hih sungah mawh nei kua om hi ding hiam? Cin a kizongzong hi, a thu a la kizongzong hi a cih leh, keimah hing, ka pa tawh kitawng hing. Tui sung khia leu cin dai pah in teh ci hi ve. Aw, tua hileh nang kamsang, ko tui sung khia ngam ding maw? Nangma cih ahi maw? Ko mah hong khiat tawm lo, nangma nong khiatna cih leh hong khia nong ci. Aw, no teng khia mah na sih ding zong a deih kei mah, tui sung khia leu cin ka pa hehhehna dai pah lel inteh. Ken tua leh amau zong dom pah liai liai, nangma cih hi, Pasian hehna ko tungtung kei ta hen ci-a tui sung khia ding a hong paipih phei. Tua leh Pasian in a mite pen mangngilh lo hi. Amen. Vantung mite malangtak kumsuk vo. Hia ka tapa tui sung kikhia ding hi. Vai va hawm vo ci. Vantung mi zong vilsa kumsuk, hausapa, hausapa ci. Bang ahi a ci. Pasian mipa hong kikhia ding, tua tenga na venga ngasa gol penpen thu pia o. Vai khat a hawm kul in ci ci, hausapa malangtaka ta bei. He, ngapi, ngapi, pai. Jonah hong kikhia ding, VIP room khat bawlkhol ci. Tua le ngapi zong hih sunga teng siansuah kei. VIP room khat siangtho sak in ah, pai phei tembaw nuai-a pang pah. Mite nong zawng phei liailiai, Jonah pen tui sungah a kikhiat suk le ngapi in hiup na valh ziau. Tui zong a thalh man lo ding a na dawn to ziau. Tua le ngapi gil sung pen paden pauh la om lo. Paisa la kipia lo. A la ciang la om lo. Ka lai mawk peuh mah miai muai. Mei hon ding khalau la om lo. Hong a tuan nang la om lo. Hih bang mawk tawh kei hi zo ding maw ci hi meimai kei ahih cianga, a tawptawpna cianga amah zaw lungsim kisik ahi. Pa aw, pai mah ning, hih bang bel nuamsa kei mawk ing. Tun pai ta ning, kisik ing, nong genna nong sawlna khuapi ah va pai ning ei. Hoih ei leh, ngapi, ka tapa kisik ta ei. Uak phei o ci, ngapi zong siu. Tuipi geng pai, khluak. Seh hia. Siar ke Pasian mipa khat in sehna lakah ong tu in ah. Ai a hon leh, Nineveh mi mah cu subai kici lian hi ci. Pasian mi hi mawk ahih cianga, a thumang lo penpen Pasian mipa nangawn, Pasian mi sang zekaisak tuan lo. Amen. Zingoh tembaw tuang masa penpen pa hi lai ve. Tani gen Daniel te hong blanket silh masa penpen pa hi ve. Tua za moih za nuam. Mate, Pasian a mite peuhmah zekaisak ngei lo. Tua tak ciang amah zong ka ciamsai mawk a cianga pai loh phamawh ding ci leng hih mite peuhmah va gen leng naupangte, a naupangte khawng hih lai hilh thei lo phe mahmah ite, saili khawng tawh kap mai ding ci. Thawi ning ci amah zong lemtak a tawsi phanat siasat, kak siasat hap pen tawh. Nineveh mite na kici kei lo tawh, ci tai phei mang gawp, a zong a kician mel lo a gen gawp, a taktak pen kihal ek mah le utai. Ya khuate a git loh dan, a thuman loh dan uh, a lungsim siat dan uh bel Pasian in hal ngiat le uting zong kikhel nawn dah le uh. Hong kikhel nemnum le uh zong pawlpi khawng suak siam cin nawngkai. Kihal ek mah le ut le ling cia a telphat mel loh dingah a gen mual mel tai kawma gen ci. Ni thum lam paina ci leng zai mahmah ding hi tua khua pen. Khawng bel khe tua khualzin ngei ken nidang inah. Ya Khamtung le Zangkhawng kizopna pen mawtaw zong haksa hi ve. Kal khata khat vei khawng RTC pai kiaukiau thei. Tua zong nasia taka pang. Ciah ding ciang ngai zinten akpi tui lai ong gawh. Suna nong tun zingsanga ne. Tua cianga pai Tonzang a mawtaw ngak phei, mawtaw ong tung lo ciah niangniang. Tua zong a nop loh dan a tuampi khat. Tua cianga khe tawh fiu thangmual khawng kantana kipai ciuciu ahi ve. Inah ni thum lam paina ci pen gamla mahmah hi ei. Inah Tonzang khawng pan Tamu khawng pen ni nih a kitung lai ve. Tua sang zai zaw ding hi zen. Tua pen tai ciuciu a awng kawma thu a gen leh mite pen kisik kei, puan hampi silh. Topa aw, ka mawhna hong maisak in. Topa aw, ka khialhna hong maisak in, ka gitlohna hong maisak in, ka lungsim siatna hong maisak in ci kei mawk uh ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua lungtang a ve Pasian muh nop. Tu teltalin hak tengtangin kisik dosak teltalin ci khawng hi lo. Topa aw, Khial kha uh, mawh kha uh, na thu zui kei kha uh, cih nimnem khawng hi ve Topa lungkimna lel pen maw guai. Halleluiah. Tua le kisik hiau hoih cianga, John a bel va ka gen nang tel mel khol kei, bang gen hiam thei khol kei le lun cing kei la gen khin pai a gal pana tu hi hiat meingkuang ven cin. Ya kham khuazam bang kipek le lo leu bek di ven. Mu nuam lua. Ngak hithiat, mei kia lo mawk. Pasian tawh kitawng ahi ve. A kitawt i cihna pen Pasian tawh kinai lua ahih mana Pa ta kitawt a kitawng ahi. John a inah a lian 2 neu 9na hotkhiatna pen Topa a hi ci le lai ve. Halleluiah. Kei ginat loh man zong hi kei, kei thuman loh man zong hi kei, kei hoihzawh man zong hi kei, Topa a hi. Hong piapa Pasian hi ci telpi in tel hi ei. Amen. Halleluiah. Guai aw, na lawp mana hong kigum zong hi kei. Na lelzawhte ta mana hell a kia lo zong hi bek kei teh. Hong gum khat om hi. Hong lei khat om hi. Hong pua khat om hi. Vantungah na min hong khumsak khat om hi, tua pen Jesu ahi hi. Halleluiah. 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 Tua Jesu lo peuhmah inah lampi khat zong om lo. Kuanlan zong om lo. Phiatlan zong om lo. Tua manin Jesu in Topa hi, ka gumpa, ka Topa ci, na san ngiat a kul ahi ve. Tua Jesu bekbek in mawhna bulpi longkhia zo hi. Halleluiah. Tua ahih maninah, tua i Mangmuhna sim khin mate. Mangmuhna lian 3 a neu 5na a cih mah banginah, tua mite peuhmah pen Pasian inah a ciaptehna laibu sung pan a min phiat kik lo ding. Jesu mahmah inah Pasian le vantung mite mah, hih pen ka tatsa, ka si tawh ka leisa, keimah hong um hi ei, Pasian ta hi ei ci-a limtaka pulak ding hi ci. Halleluiah. Min limtaka kian khe phiat tawh phiat zelin, gelh zelin, phiat zelin, gelh zelin cih peuhmah hi nemnum lo. A kigelhsa peuhmah cikmah hunin kiphiat nawn lo. Amen. Tua i Rom a lian 8 a neu 33na i en kik pak deh. Hih lam man baih zaw ei guai, hih lam hong en pak vo. Pasian in khat nih thum sim, aw mang kik pak ei. Pasian in sim. Pasian in mawh lo hi ci-a a gen nak leh kuamah in mawhna guan thei nawn lo ding hi ci khut beng ziahziah ni guai. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu pen maw, ka gumpa ka Topa in ken ka sang taktak hi i cih nak leh kuamah in mawhna guan zo nawn lo ding hi. Bang hiam cih leh Pasian in mawh kei a cih nak leh mawh mah a ci thei ding om nawn lo. Pasian i khiat nang zum om nawn lo. Pasian i tai nang zum om lo. Amah in hi a cih leh ahi pah. Hih akpi vom pen a kang hi eng cih leh hi mai Topa cih dih lel. I nialnial hang i tai nang zum om tuan lopi. Amah sang pen hi ta. Tua in Pasian in mawh kei teh hong cih nak leh nang a mawh lo hi pah. Halleluiah. Topa zanin mawh kha mah veng aw cih daidai kul lo. Khatvei ni gamta kha mah veng aw cih kul lo. Mawh kei teh hong cih leh ahi pah lel ahi ve. Amen. Lawm aw, Pasian in nang mawh lo hong ci hi na kilen vo. Amen. Nang le nang a mawh in kimumu nawn ken na ci lai aw. Zangkong tai buppi in ah hih nu pen a mawh tektek. TBCY pawlpi buppi in ah a mawh laitak ka muh gige uh ci-in letmat a thu hang Pasian in mawh kei ci peuh leh Pasian thu kizui zo. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in tuni mawh lo hi a cih mite kuate hiam? A tapa neihsun a um a sang mite ahi. Tua ahih manin ah Pasian tungah i piak ding pen ei hoihna khat zong om lo, ei phatna khat zong om lo, santak ding khat zong om nawn lo ahih manin ah a santak a pia thei Pasian lungsim a zo Pasian deihna banga na sem thei Jesu hong kipia ta ahih manin ah, tua Jesu pen tuni nang a ding ngiatin na lak a kul hi ei guai. Amen. Halleluiah. Tua lo in ah bangmah i kihuh theihna om lo. Hih zahtakah a lian hotkhiatna thudon loin om leng mawhna dan tawh bang kici pelh theih ding? Hebru lian 2 a neu 3na ci ven. Mawhna dan tawh kipelh theihna. I puahphatna bel tua danpi na genkhol ken cin maw? A thupi mahmah hih hotkhiatna thudon kei leng ci ve. Hotkhiatna bangci ngah thei ding hiam ci. Lai Siangtho masate bangah a lian mahmah ci ve. Hih hotkhiatna thudon kei leng mawhna dan tawh bangci bangin kipelh thei ding? Mawhna dan a kici a pua thei Jesu bek om. Tuu in zong pua zo kei, keel in zong puakhia thei kei, bawngnote in puakhia thei kei. Jesu bekbek hi ve aw guai aw. Amen. Tua mawhna bulpi a longkhia thei, a puakhia thei, a paikhia thei Jesu bek ahih manin ah, tua Jesu um mite peuhmah pen Pasian in bangci te dawngsak ding ni, a pia pawl dawngsak ding ni. Jesu um mite peuhmah pen, a sang mite peuhmah Pasian in bangci? Gen dekdek mah hi ven maw? Mawh lo hi ci ahi ve. Halleluiah. Mite muhna mawh kha ding hi. Ahi zong Pasian in tua mite thu khen nawn lo hi ci ahi. Zawng a lian 8na bangah Jesu pen mawhsak nuam lua uh e maw, biakna makaite khawng le mi tampi takte in ah ama thugen pen sang zo lo hi ve. Amah le amah Pasian danin kigen ve aw guai. Mawhna khawng peuh maisak ziauziau mai ve aw. Pasian sim lo mawhna maisak thei om lo hi ven. Ahi a pa bangci kei a le, a bangci thelthul mawk a le i theih luat hi lo maw? Mawhna maisak cih khawng pen Pasian bek hi ven. A mat lian ding un a thei lo ahih cianga, tawpna cianga, tangtawng pek pana, Moses khang pana kipana i zuih ngelhngelh tua khat om lian leh bangci tam? Gentehna in ah a mawh laitakah kiman numei bang peuhmah pen thu kul nawn lo. Zani a gen mah thukhensa denlup ding hi ziau. A kimuh lian nak le teci ni le thum paipih ka mittang aw ka mu hi a cih leh denglum hi ziau ahih cianga, koi tua bang khat mu peuhmah leng bangci zen tam? Na mawhna mai hi a ci veve tam? Tua bek mah i hangsiahna om ahih manin ah hanciam ni, zong ni ci-in ah a mawh laitak khat sial zon hi lai zang ahi ve. Tua leh ua seng ni pial gup a kikhen. Pawlkhatte hia lamah va zong vo, pawlkhatte hia lamah Zuzana lamah va zong vo, pawlkhat in. Pawlkhatte in hia te lamah va zong un la, Laitaya lamah. Hia a ni phoihte Dalah lam va pai vo. A mawh laitak a sial zon ding mawk ahi ve. Tua Jesu thangsiah nuam lo ahih cianga, tua leh va zong kei. Lawngpuai paite ciah khawng dap zuihzuih, dap zuihzuih, dap zuihzuih in. Hia pancian pang khawng bukhian khuan uh in. Dap paipai, dap paipai la suak thei pak mahmah lo. Tua leh hia lamah a uatin pawl pancian pang khat a tu hi hian uh in hong om uh leh, lawngpuai ciahte nungak le tangval khat hong pai phei, hong ton phei hiauhiau, ni tum ta, hong pai phei hiauhiau, mun khat ah hong tu hithiat uh sai. Tuni bel i zon mu ni ei ci. Tua leh buk khikhe, damdam a ning tumsuk ta, ning kia sanggam mel mak ta. Tua leh amau zong limtaka kiho kiho, maban zomto zomto zomto. Tua leh khuang mial sanggam mel mak ta ih cianga a limtang kitel muh pha nawn lo ei, tun nai mahmah ta in ci ei, tun bel. No teng hia lamah pai un la, no teng thum hia lam pai un la, ko hi pan hiang pai nung in ah, no hua lamah, ko hi pan, tun khit ciang a chet kipia ding maw, khat, nih, thum kong cih leh dan mai det ding maw ci. Aw leh ci a tengah thum paisak. Lamah teng hi lamah pai. Amau zong hi pana pai. Khat, nih, thum cih lian nak leh su. Mai det lian ding. A handset teuh baihsa koih. Thet, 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 zaih lian ding ci. Lawmte pen kuamah nong mu lo ci ta. Hi lamate pai tung, hi lamate pai tung, amau hong pai phei. Thum a cih lian leh zat, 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 zat ci. Dan mei thak a da det suk. Ta leh man lian. Kan lai sai. Tun Jesu in bang ci zen tam maw, pai vo guai. Ngah lian hang ei, zan li zan nga bang i zan hah tun man hang ei. Pai phei. Hei, Sia Suh hong pai dih o. Mosi khang a kipan a hih bang mi peuhmah a kideng lum lianlian hi na. Nang la mawhna maisak ziauziau na hih teh. Tu bang ci khen ding na hia, hong pai dih o. Hih nu pen a mawh lai teh a ka mat uh hi ei. Ci lian ta, tua le mipi in en zihziah. Bangci bang thu hong khen zen tam maw, hong koicih tam maw ci lunglut mahmah. Tua le Jesu zong leilak lamah kun suk hi ci. Tua ci ci kivial kei o. Paulap zon sawm kei o. Na nuai vang ken teh. Hong gen pak, hun kingah lo. Ko hih nu ka matna deuh zan thum bang ei zia kipiat khin hi ta. Den lup ziau ding hi ven, ahi zong nang mawhna mai hen ci ziauziau na hih cianga tua hi ve a kithei nuam. Bang ci ding ci. Aw, hi maw ci, leilak gik suk hi ci. Hong tua ci ci kei in, ka hun uh mawk beisak teh. Hong gen pak in a cih leh, aw, tua zahta ngaklah na hi uh leh lah, hoih ei, no teng lakah mawhna a nei kilkel lo pan deng masa un la, tua ciang a banbanin deng un ci. Hi lel maw, tua bang ngah ngah kul a i den lup suk hi lel lo maw. Dan i sai ka pai in khat ka val guan kha ve na khawl uh. Lawm ka cun suak va pai pak na na deng uh. Pai khat pa, hong kingah ngah kul kei. Liang luang lel tak. Zani ka epel le in pum a val la kha ci lel. A banban amau kiphawk kiphawk gel gel gel, kuamah om lo. Topa Jesu in ah, nang thu hong khen ding teh kua om khin hiam ci. Topa aw, kuamah in hong khen lo hi. Kei nang bang cih ding na hiam? Nang bang thu hong khen ding na hiam ci. Kei zong thu hong khen kei ning. Ciah inla mawhna bawl nawn ken ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Thu khen nawn lo. A omsa, bang hiam cih a omsa cih pen Pasian Tapa um mi khempeuh nuntak tawntungna nei hi. A um lote nuntak tawntungna nei lo hi. Hi mawk ahih ciangin tua mite a ding thukhen kik kul nawn lo. Jesu a sang a um mi peuhmah Topa in a zan ei gen mah banga na utna na suahkhua suak o ci-a gam sunga mawk kha hi lo in ah Pasian ukna gam sunga nungta dingin ciah inla mawhna bawl nawn ken cih khahkhiatna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian pen itna hi. Aman a tate it mahmah hi. Jonah thumang lo penpen nangawn limtakin ngapite thu pia a, tui a thalh khak loh nang, tui a kiat khak loh nang, limtakin angvan lai hi. Amen. Ta neisa teng hehpihna tawh khon lam siun a ta neisa teng lungdam e, tamzaw mate. Topa Jesu in ah, note pen migilote, mihoih lote hi napi uh cin, na tate un ah moh ung ngen le kuan suang pia ci. Na pia ngam uh hia? Nu moh duh ci suang tong kha tawm ho. Pet beu dih ven, nau tua naupang pia leng. Na tate un ngasa ngen le kuan gul pia ci. Pia ngam peuhmah lo nai ve aw, zingsang sim ta i sa tang a hang suasua. A sa ci tang a hang suasua. Tua zah gilote nung na tate un moh ung ngen le kuan suang pia nai vua. Pia lo hi uh teh. Tua Pasian pen itna hi. Pasian a tate na hoih pia nuam zaw kan ding hi ci. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I pawlpi sungah na veng uh a gilo na sak penpen uh. Na na en sin uh a kua om hiam? A gilo penpen. Papi gilo penpen. Nupi hangsan penpen. Na mitkhau na zong sin uh a. Tuate nangawnin maw, a tate thu a man loh ciang kuang na sawp sin uh a, sawp lo. Inn na nawt sin uh a, nawt lo. Thu a man lote nang pa thu mang lo liak luak cin meikuang sungah lawn ziauziau ngam hia? Na lawn ziauziau ngam hia? Eite hong gilo mahmah lel cin i tate thu a man loh ciang nang pa zani pek kong gen uh bang nia thu mang lo cin meikhuk sung i lawn ngam hia? A gilo mahmah eite nangawnin i tate meikuang sung lawn ngam lo i hih leh, bang hangin Pasian in a tapa neihsun tawh kileisa a tate hell sung lawn pahpah ding um zenzen? Lawn dek lo ding hi. Amah itna Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Amah itna Pasian hi. Thumang lote, a pial khate, a palsat khate, a khialh hun hun in ah hell sung a pai pahpah ding hong sasak Satan hi zaw hi. Pasian tua bang dek suai lo hi. A tate a hilh ciang, a khialh ciang thu hilh hi. A thuman loh ciang tai hi. Lam man ah kha den hi. Itna kam tawh sam den hi. Halleluiah. Tua Pasian khutbetna pia ni guai. Amen. Tua hi takteh ei pen thanemna khat nei leng, mawhna khat nei leng, thupalsat khakna khat nei leng, tu laitak bel ka lai piang mahmah keng. Si leng hell tung mai ning ci-in ah Pasian pen meikuang hong denna pahpah khatin mukha hi hang. I pa tua zahta in sia lo hi. I pa lui hi a sia pen. Satan a hih nak leh bel themcilik zong hong ci ziat lo hi. A yang Pasian peuhmah in ah tua banga thupalsat khempeuh meikuang sungah khiat pahpah ding hi leh Jesu hong pai kul lo hi. Thukham zui ding, tang ding, dek ding, pelh ding, tua hi lel hi. Tua tengah kihih zawh loh ciangah Jesu hong pai ahih manin ah Jesu hanga Pasian ta suak mite peuhmah cikmah hunin a thu zong dok lo, zong khel lo, a min zong phiat kik lo. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Nang le nang kiphiatphiat lo ding. Nang le nang taitai lo ding. Pasian ta hihna peuhmah bei thei lo hi. Amen. Pasian ta i suak hi ciang mawk ve, Pasian ta hihna peuhmah bei thei ngiat lo ahi ve. Zanin gen hi hang, ei pen ta maimai lo, gamluah ta hi ngiat hi ve. Halleluiah. Pa Thang le a tapa Lianpu kilem het lo in ah, tua le Lianpu la pa thu mang lo, a pa cih loh tata gamta den, gamta den, gamta den ahih ciangah a tawpkhatna cia pa heh lua. Lianpu aw, hih zahta kong gen val thei nawn keng. Nong man nop hiau kei leh tuni a tawp ni. Zing ciang na gamtat veve lai leh ei pa ta omkhawm thei nawn lo ding hi hang ei. Ciamteh o. Ta hihna pan ken hong phiat ding hi ta ing ei. Tua le Lianpu hong gamta kha veve cianga a pa zong heh lua mahmah in ah a puan lom teng guang. Paikhia o, ka inn sung pan kumkhia o, pa hong ci nawn kei o, kei hong ta hong ci nawn kei ning ei, hawlkhia, ta din sa ci ngia. Ta phi mah sun lo ci, ci ngia ta. Bang thu bang la hong dong kei un, ka ta hi nawn lo. Kei tawh kisai nawn lo. Ta yo ena i ci ngia ta. Tua le a tapa zong, aw, hi mawk maw, ci-in ah hong pai a puan lom tang a mun khat a hong pai in ah satauh sai khat a na sem in ah tua tengah an ne tui dawn lum tho, tua tengah na sem, pa aw zong ci nawn lo, a pa in ta aw zong ci nawn lo, kikhen siang vilvel. Ta hihna bei na, ta hihna bei lo hi. Ta hamphatna sum hi. Aina, ta hihna pen bei thei lo hi. Ta hamphatna kisum thei. Ka khua uah innlak sanggamte khat mah om in ah, a pa pen sumbawl siam mahmah khat in, sum zongzong, sum zongzong, inn zong tam om ngei lo ahih cianga, tate tawh tampi kikhawlkhol lo, hang ahi tam, bang ahi tam, a tate pen hong limsiat peuhmah ahi ve. Tanu nih le tapa nih nei. Tua le hong tangval tek tau, a upipa bang uh pen bel zingsang a kipan a zu dawn a vak, ciah hun nei, ciah loh hun nei. Singset khawng, sanset khawng, bang khawng, a pa in set pen li le nga bang nei. Nasem tampi kila ahi ve. Ahi nga tapa pen nasem lo, vak thap den mawk. A pa in tua le bangmah nasep guan nawn vet lo, ama ut a khah. Tua le amah nasem nawn lo, sum nei lo. Sum nei lo in a zu khawng la duh, bang khawng la duh ahih cianga, sum la nei nawn lo ahih cianga, khua sunga mihau penpen pa tapa hi sam ahih cianga, vial nih vial thum bel a bat a ngah. Tua zawh cianga ngah nawn lo. Thangpi a lui tengte phot aw lawm. Tua zawh ciang ci ni, ko zong neihsa hi lo a, tua teng mah kidap phah tua ahih takte ci. Hong kipia lah ding sa na hi maw? Hong pia lah kei mah ni teh, thei mah ung. Ko pen tu le tu a kisam hi mawk ahih takte kipia zo lo. Pantaka khua sung khempeuh a bat vive hi sam ahih cianga, tua le khua sung a lampi bang kituak hi leng hong mat. Koi, koi ho tawm. 500 bekbek. 500 zong kipia kei, 100 zong kipia kei. Bang dingin maw? Kisam lua liang ta hi veng. Zu duh hi maw? Ka la zu man ding maw nong nget hi mah lo dia. Ka ci mawh lo ta ve ci. Zenzen lai zang nei leng zong pia mahmah kei ning ei, tua zu lei nang ci. I kei, kei ci mawh lo ta hi veng. Sum pia kei veng aw, bangmah pia kei veng. Tua hi leng bat laksak o ci. Ken nang zu dawn ding bat lak ding maw, zum thei ve. Hong pumlet kei ahih cianga lampi bek kituah nak le bel lan luai zon lianlian kul ahi ve. Tai a tai mai kul. Tua bang vak nem, a puante sia nipnep. A sanggam numeite in lawmlawm haw. Khedap bulh aw, na vak maimai det, muh tharah te. Lungdam lua cin khedap thak bulh in pai vive zu tawh khek. A tua bang i den veve cia sanggam numeite tawpna ciang pe nuam nawn lo. Puan thak ngah le la khek hi den kei ciang a tua tawh vak nepnep, khua sunga pai nepnep, puan sia nipnep, hi khawng phiah a nengneng pai nemnem. A pa pen khua sunga hau pen. Kawlpi ah inn nei. Zangkong ah zong inn nei, Manli ah inn nei, Aizawl ah inn nei. Hia hun lai-a pen ah Khampat Tamu, Khampat Kali, Kali Manli, Kali Tedim cih bang bus pen li le nga bang tai zihziah. Ahi hanga tapa pen khua sunga vak nemnem, zu thai khua giak ni nep thei ciah tawh ciah loh tawh, an nek tawh nek loh tawh, phiah nimnem. Inn a beh zong kibang bek lo, tanau zong ahi lo. Midangpi nasemte in ah a pa mawtaw zip khawng viu hawl, Tedim ah a ut le giak, a ut le Tamu ah giak, a ut le Kawlpi ah giak. Cycle khawng pen viu hawl, a ut le Tedim pai to viveng, ni nih ni thum tam a nasep vai tawh, a ut le Tamu ah pai. Ahi zong tapa tiktek, tapa u pen in mawtaw khawng gen vet kei o, set bing ngal lang khat nangawn zang kha lo. Vak nemnem, ta hi maw hi lo? Ta hi lua hi. Za za ta hi. Ta hihna bei thei hia? Bei thei peuhmah lo hi. Ahi zong ta hamphatna khempeuh sum hi. Tua ahih manin ah Pasian in hong piak gupna pen muanhuai lua lel ci-in ah pa thu mang lo in na om khak leh sum mahmah ding hi teh. Pa mai i muh ding pen a thupi penpen ahi hi. Halleluiah. Pa tokhom mai i zuat det kei ding thupi ahi ve. Tua hangin ah biakpiakna khawng ciang, devotion huan den a siamah nu ban ki-ap ding, ki-ap ding cih tangtang. Kikhop khawng ciang guai pai vo. A mai nu a ki-ap. Topa mai zuan ni, pulpit lam zuan ni cih khawng pen lauhuai dek lo. Amen. Cingciang kitawi kei. Sekpi kitawi kei. Pai ding Pasian tokhom mai zuan den kei ding hi lel ahi ve. Halleluiah. Mangmuhna 22na ah Pasian tokhom mai a tung mite nuntak zia ding na na gen ahi ve. Tua pana Pasian tokhom tung panin ah bang piang hiam, biakinn sung Pasian tokhom panin ah tui hong luang hi ci. Tua tui pen hong luang, gun pen hong luang khia in ah khuapi sung hong luang ci ve tua gun pen. Khuapi sung hong luang in ah lam lianpi laizang tawnin luang hi ci. Halleluiah. Pasian tokhom mai tung Pasian maipha ngahte nuntak zia ding a gen ahi ve. Tua tokhom pan gun hong luang, koi lamah luang? Khuapi lamah luang. Khuapi khantohna hi zaw hi. A zai lamah cihna hi. A sang lamah cihna hi. Tua khuapi sunga luang veve pen koi ah tawn? Lam lianpi laizang tawn hi ci. Amen. Halleluiah. Pasian maipha i ngah leh tun guai Zangkong teng khawng peuhmah pen a kiak sula bang mai tuan ngan seng thupha khat hi teitei ai. Zangkong na ten khak limlim thupha khat a sang hi ta. Halleluiah. Tua na cih sa mang maw sia, ei bang thupha hi ding a zato luma kipai suk i lel ven cu. Zangkong zato ci ko Kawlpi zato nong na kah zo lo tam lua. Zangkong zato na pai zawh zong thupha khat hi limlim. Zangkong leitang tung na ten khak inn kisa phe ven gen kawh thupha khat hi limlim. Kimawk tun zo lo, kuamah kheh tawh Zangkong pai suk zo kei. Tua le maipha pana gun hong luang pen khuapi sung luang, khuapi tung ta teh tua ciangah koih phot ni, lungkim nai ken. Tua gun pen koi teng tawn ahi a? Lam lianpi laizang tawn hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Topan tua dinmun hong paisak nuam ahi ve. Ei bel platform tung bekbek tot sawm mawk. Tua bang dih lo. Lam lianpi laizang i tai teuteu ngam ding thupi ahi ve. Amen. Hi zaw mai luam cin a kiho vu. Ei bel khuapi sunga teng buang pen saihkan hong keleng keleng ci lai cia bang lawm awk ding. A lam lianpi laizang, lam lianpi laizang tawn cih pen a ne song peili tawh na pai kul cihna hi ve. Tua lo in lam lianpi a kihangsak a mawk pai ding cihna hi lo. Hong kitaih tuk lel ding. Peili tawh pai ding cihna hi mawk in ah. Tuate pen a dawldawl a Pasian tokhom tung pana hong luang hi ei guai. Halleluiah. Tuan thu um mi veve Pasian tokhom mai a tung thithe, a ki-ap thithe mah thupi zaw hi lo maw? Lai Siangtho sung note pen Topa Jesu in leitung mite ding ci na hi uh hi ci hi ve. Thu um mite pen ci. Ci hi napi in ci nam nih om ahi ve. A kisawh thei le kisawh thei lo. A kikhin thei le kikhin thei lo. Aina. Na meh bang lim mahmah pah. Hong cil mahmah pah. Pawlkhat min a kisawh thei kilkel lo ci khat om ve, kua le tua pen guai. Mite in dawng bek sin uh. A kisawh thei vet lo ci khat om. A pen bang ci a le? Lot zi. Lot zi. Nung hei hei cia bang suak, cikhuam suak, ci hi napi in kisawh lo. Khuam hi napi in bangmah kilam lo. Ngaihna. Khuam a man leh kawmzawl khawng kikhung ding, innsun khawng kikhung ding, a tung khawng kikhuh ding, sual kidawh ding, a sungah mi teng ding. Khuam a man leh tua hi ve. Amah khuam hi napi in bangmah kilam lo. Tapidaw hi napi in bangmah hong kilam lo thei lua hi. Tapidaw hi gemgam kei ka kituiphum zawh Jubilee la ta. Hi gemgam kei pongin keu gimgem khat kia ding gimgem. Nitak huan ding mah om pha lo no. Khuam hi napi bangmah kilam lo cih pen bang cih mawk ding. Ci hi napi kisawh lo cih pen bang cih mawk ding. Pasian maipha i mu ding. Ta i hih nak leh, ta hi leh le ngei ka nu sung tum kik thei nawn keng. Ta hihna pan bei thei kicih bang hi lo. Pa maipha mu ding kisam hi. Halleluiah. Halleluiah. Huai ngaihsun leng maw, Absalom bang a mel hoih mahmah zong piltei ci ahi ve. Le ahi ve amah pen le. I vengte pau hi leh le. Le i cih pen ei pau in tei ahi ve. En a le khempeuh piatsa hi lo. A note kiang mong ci thei zel ka ve. Le mahmah ding piat lo ding. Maitai siusiau ding, zi kai ding. Zi pahpah sam lo ding. Zi kai gige ding. Le mahmah ding. Tua ciang ei pen bel, ei Zomi tam, a tamzaw pen bel le thei lo in piat pah bakbak mawk hi ve. Le ding, tei ding, piat lo ding. Amen. Nungakte hong ciamteh pah vo. Maitai silsial ding, zi kai gige ding. Amah pen tei mahmah, a mel zong hoih cing ahih cianga mite hopih dan zong siam. Inah tua leh, ahi aw bangmah leh ka pa pen na cih sam ong, amah pen Pasian it inah, Pasian phatphat in, Pasian pahtawitawi inah, tua hangin Pasian in thupha pia lamto kei mawk in, sangkahna zong a nei hi khol kei inah, a zi chin tampi zong nei khol kei hi. Pasian a it luat mana Pasian kumpi a koihto gawp hi mawk in, i gam pen ta deih bang kei ve aw. Kei kum 23 bang sangkah khin ing. Limtak sin khin ing. Ki-uk dan ding, sumbawl dan ding, gamlam dan ding, limtak sin khin ing. Hih sang i gam khangto zaw ding, nuam zaw ding, ci kei mi a hopih kei cianga mi tampi ngah mawk hi ci. Kulh kongpi kei tu den ci ahi ve. Tua le amah hi kisak kei ahih cianga a pang lehdo kha mawk hi. A pang lehdo tak ciang Pasian in pen a sathau nilhpa David a phatphat a pahtawitawi Pasian tokhom mai mah nuam a sapa mah gumzaw hi. Halleluiah. Sathau nilh ciatciat veve. Saul zong sathau kinilh hi. David zong sathau kinilh hi. A zong Pasian a phatphat a pahtawitawi Pasian mai a tung den kei pa mah Pasian in naitakin huai zaw mawk hi lo hiam? Pasian ta veve Pasian tawh a kinai thupi hi. Ta veve nu le pa tawh kinai thupi hi. Tate itna kibang napi, i nu le pan zong maw hong it dan kibang ding ahi ve. Ko zong unau sagih bang kipha hi ve. Gukdam. I nu i pan, ka nu ka pan hong it dan kibang. A vekpi a hong it. Ei bang pen, i bombi bang pen pat kei ta. Hedap kha bang buang nai tawh kihen vawt. Pa, ka khedap kitat ai maw, milak nuam miau luai maw. Tuni ka sangpaina khedap khau kitat ai maw. Aw hi maw, hong kileisak tuan lo. Tua om lo hi mai di ven. Tua le, pa, ka bombi singin kui kek ai maw. Aw hi maw, ci hong kileisak tuan lo. I gengen hanga hong kithei mahmah lo. Tua le pawlkhatte leuleu inah, pa, a tulsang, pa, a tuate, pa, a nikbawi dan, pa, a thameng skat. A nik dang a nei lo lah hi lo, khedap dang a nei lo lah hi lo, khedap dang nei ci, a tulsang ci kileisak. A nik dang tampi nei, thameng skat ci kileisak. Ei a, a tat vawt nangawn kilei nai lo. Ta ciatciat zong pa maipha i muh dan kibang lo ahi. Hong it dan uh kibang lo a, i kinai dan kibang lo ahi ve. Amen. Pasian ta veve, Pasian tawh i kinai ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Lawm aw, Pasian mai mah zuat tangtang ding thupi ahi na kici dih vo guai. Pa maipha i muh ding kisam lua hi na ci lai aw. Amen. Na pa in hong itna bel kiam lo hi. Maw, ta na hih man hong itna kiam lo hi. Ei na pa kiang na kinel zawh tantan, sanggam dangte sang budget hong tam zaw ding. A khalpipi hong pai vuavua kei hong na nisim a ding mohphu pen tawmta kilamdang zo veve hi ve. Halleluiah. Absalom in a pa hong lehdo mawk cianga a pa bel a lungsim na lua. A itna beina bei dek suai lo. Galkap mangte kiang tangvalpa hong dawm un ci tangtang mawk ahi mawk uh hi. Pate itna bei lo ahi. Pate ni sih ding peuhmah hell sung khawngah Pasian in hong lawn ziauziau ding i sak pet ei a khial hi zaw hang. Pasian tua bang hi dek suai lo hi. Khatvei bang Absalom in ah sanggam numei khat nei ve. Tama. Amau pen pa kibang nu tuam tampi, unau tampi om ahi ve. Tua le amah sanggam numei Tama pen a nu kibatpih loh Amnon in ah ngai luai cianga, hia tenga ka sanggam nu Tama pen hoih sa lua mahmah ing, an zong ne zo keng, tui zong ne zo keng ci-a. Hi ci kei, a lawmte ne le lo a bang ci hi mahmah kei. An nek sawm leng maw ka lungsim tuang kei lo, ne thei mahmah keng, ka sanggam nu hia tenga Tama pen hoih sa lua ing ci. A tua bang zawzen liang a le haksa lopi lampi om ve. Bang ci ding kei guai hong huh ve vua ci. An ne kiuhkeuh ken la, cina kipang inla, na pa kivehsak inla, bang hiam, na deih bang hiam, na duh bang hiam cih leh tua gen ding, bang ci gen ding ka hia. Bangmah bel nek ngap keng, ahi zong ka sanggamnu Tama in ah mawh hong bawlsak leh bang ci kha tam ci. Bangmah bel nek ngap lo. Tangval khat a cina in ah, tua leh a nun, Bawi, an ne lo ding maw ci. Nu, duh mahmah keng ci. A mawk an ne lo na tha bei lo lo ding maw? Kei a duh in duh keng nu ci. Nek ngap mahmah keng ci. Tua leh aktui kong huansak dia bawi ci. Aktui zong hai ngap keng ci. Tua leh sanpiuh hong huansak ning aw ci. Sanpiuh zong hai ngap keng nu ci. A mawk tua sanpiuh nong hai ngap na tha bei lo di ven. Bawi, tua leh bawngsa keu kong leisak dia ci leh muammuam leng bang a ci tam. Sanpiuh bel hai ngap lo. Yang bawngsa keu bel bang a ci tam hi lai. Tua leh an bel nek ngap lo. Yang Tama in hong bawlsak leh bang a ci tam. Tua cih ciangah pan ka lai sai, ka lai sai. Tama pai uh, na sanggampa cina an nek lo sawt mahmah ta. Mawh va bawlsak aw bawi. Nangma bawlsak. Duh tua kei ci. Aw le pa ci pai. Aman zong mawh limtaka bawl. Tua leh pia nasem teng hawlkhia. Tua tenga siasak mawk ahi ve, bawlsia ahi ve. Tua leh a kapsa Tama hong pusuak. Absalom in mulian. Bang hiam? Na sanggampa in hong susia hiam? Eh lua. A yang pulak lo lungsima ciamteh. A vom gige in ah, khatvei pa kiang pai. Pa aw, ka sanggamte teng tawh pawi khat bawl nuam ing, gam sung va pai ning ci. Gam sung pen bit lo hi, bawi aw, huang sungah limtak bawl lel in, an le tui zong mah i huang zong kicing mahmah lel lo maw, huang sungah bawl lel vo ci. Pa aw, huang sung pen ka om omna uh hi, zingsim sunsim nitaksim nisima ka omna uh hi in ah, a thak deuh khat gam sung pai nuam ung. Hong phal peuh ve ci, ngen ngen ahih ciang tua hi leh pai vo leh ci. A sanggam teng tawh gam sunga pawi bawl dinga pai. Aman a sawm a nei gige ahi ve. Tua leh gam sunga u a nau teng tawh pai zihziah, a lem thei teng tawh pawi bawl zihziah, zu khawng hawm zihziah. Tua leh Amnon in zong a lungdam taka pawi sunga kial zu khawng dawn a kham philphel cianga Absalom pen pai phei in ah, nang ka sanggamnu a siasak pa ci-in a temdokin dawt lum ahi ve. A dawt lum ciang mite pen lau lo tai ngeingai. Kumpipa tate mau le mau kithat hi. Kumpipa tate kithat hi ci lau lo a gal tai banga tai kei. Kulh tung pana kulh cingte in ah, ka lai kumpipa, hia teng na tate maw, gal delh bang tai kei hi lo maw, haksatna tuak uh inteh ci galkapte malangta thupia delh phei. A va delh phei uh leh gal in hong delh hi kei, kumpipa tate amau le mau kithat hi. Ka lai sai, tua thu hong tun kik ciangah David heh lua. I Absalom in ah hih ngaihsutna tawh hong nget hi zen ahi ve maw? Mi a thah loh man ah hih bang gamta maw? Hong ciahta peuh pen ka kiangah hong pai pen keimah man that ding hi. Kumpipa nak heh lua ahih ciangah tua thu a zak lian ciang Absalom zong lau lua in ah galtai in gamdang va bel ahi. Refugee a va om. A leh a gam uh pen hong nuam mahmah, gal zong kido nawn lo. Khanpi a khang David ukna pen nop cih taka hong nuam ta. Tua leh galkap mangpa David kiang pai. Kumpipa aw, i gam pen nuam mahmah, daihna om ta, kicinna hauhna Pasian thupha sang ta hi hang. Topa thupha hi. Ahi zong hoih ka sak loh khat om ci. Bang hiam hong gen in ci. Hih zahta a lian kumpipa na ukna nuam, Hau, kicing hi napi in ah na tapa pen mi gambel a om cih pen hoihsa keng. Sam kik leng cih hong gen hing ci. Mi thatpa sam lo ding. Ka kiangah hong pai thei lo ding. Tua leh galkap mangpa in, kumpipa aw, mi that na cih sam hangin ah a sanggamnu tiktek kibawlsia hi ven. Kei hi leng zong that mah ning. Tua nang tua mi that na cih leh Tamar hih zahta kibawlsiatsak pen bang a zi na zua? Kei Absalom hi leng maw, ka sanggamnu tua bang kitua cihsak leh kei zong that ding ka hi. Amah mawhsak keng ci mawk ahi ve. Tua leh kumpipa in ngaihsun, aw, tua zong hi mawk mah ei mate. Cin tua hi leh na lungsim ah tua dim ahi a hong gen na hih leh pha hi. Va pai inla Absalom sam inla hong ciah hen. Ahi zong ka mai mu kei hen ci se hi ve. Tua leh galkap mangpa va pai, Absalom aw, hong pai in, na pa in hong ciah in hong ci ta hi. Pai ei lawm hong sam hi ngei ci. Tua leh Absalom hong ciah, kumpi inn sungah tung om. Kumpite pen maw, ni khat ni nih ni thum, kha thak ni thum ta an ne khawm uh ci ahi ve. Tua leh tua an nek khopna ni khat ni kisam lo. Ni nih ni kisam nai lo lai. Ni thum ni kisam lo. Absalom heh lua, bang hangin ah bang din kei hong sam vial uh hiam? Galkapte khat sam, va pai inla galkap mangpa va sam o lawm. Tua leh galkap mangpa kiangah, galkap mangpa aw, Absalom in hong pai pak hen ci hong samsak hi ci. Aw le lawm, na na ciah hong pai ning ei ci. Pai tuan lo. Tutan vei bang hang pai lo hiam? Galkap mangpa zop in ah va pai leng hong gen ding thei ing ci, ci pai lo. Tua leh khat sawl leuleu, pai inla Absalom in hong pai meng hen, tu mahmah in hong pai hen, hong samsak va ci aw ci. Galkap mangpa aw, Absalom in tu mahmah in hong pai hen, ka gen nop thupi mahmah om hi ci hong samsak hi ci. Aw, hong pai ning ei ci, pai tuan lo. Thum veina, kumpipa tapa i a meng hong pai hen, ka gen ding om hi ci. Kumpipa tapa in a meng hong pia hi. Galkap mangpa hong pai hen ci. Kei kumpi gam a ding buai mahmah ing. A pa in kei a meng hong pia khat om hi, tua ka vai zo nai keng. Hong pai thei kei ning ci. Heh lua Absalom zong. Galkapte kithawi vo. Meisel de vo, meilah de vo ci, meilah de in ah galkap mangpa i mangbuh a min sihsiah at ding a om teng pen haltum. Meikhu van a kitung to sihsiah, ka lai hi a lam gamkang hi lo maw, bang hi a ci, galkap mangpa va tai et leh a buh khempeuh vut le vai suak kangtum. A bang thu hiam? Hih bangin bang ka lo kang thei hiam? Kua sep hiam a cih leh Absalom galkapte hal hi ci. Heh lua, namsau kua hong pai Absalom kiangah, Absalom aw, gamdang panin ken hong sam ing a, kumpi inn sung tunpih ing a, na pa inn sung tunpih a, bang hangin ah ka lo haltum na hiam? Absalom in galkap mangpa khawl phot dih in, heh lo kei in, thum vei tak kong samsak a nong pai kei hi. Hi mah hi. Kong pai lohna hang dang hi lo hi. Hong pai hi leng nong gen ding thei ka hih ciang pai lo hing ci. Mani galkap mangpa aw, kei zong thei ing. Na lo hal kei leng nong pai loh lam ding ka thei hi ci. Tua hi leh hong gen in, ci ta. Absalom zong kihei phei. En in hiah teipi namsau thal, galhiam khempeuh a kimin om hi. Mawh hi nong cih uh leh tun hong that in. Kumpipa mai mu lo a ka hin sang tun ka si nuam zaw hi ci. Nang hong sam, kumpi inn sung tonpih ta, kumpipa huang sungah om ta, kumpipa tapate puan silh ta, kumpite an ne ta, kumpite tui dawn ta. Hi napi in ah kumpipa mai mu kha lo cih peuhmah pen mawh lailai hi nong cih leh galhiam na deih penpen om hi. Hong that un. Kumpipa mai mu loin ka hin sang kei si nuam zawng ci. Tapidaw lungtang hi ei tua guai. Amen. Halleluiah. Tapidaw suahzawh kum bangzah kigen vanglak dan hi tuate. Pasian in a ciapteh leh na ciamteh lel hen. Tui kiphum zawh kum bangzah gen nai dah ni. Khangno makai ka sep zawh kum bangzah gen dah vet nai ni. Kei sel makai ka hih zawh tuate gen kei ni. Pawlpi upa ka sep zawh gen kei ni. Pasian mai i mu hiam? Pasian mai mu lopi a tapidaw hih ding peuhmah pen tapidaw lungtang hi lo hi. Amen. Absalom in kei kumpi inn sung ka om leh kumpipa mai a mu nuam hi. Kumpipa tawh an a ne khawm nuam hi. Kumpipa tawh vai a hawm khawm nuam hi. Tua lopi in hing nuam kei zawng ci zen ahi ve guai aw. Ei bel tapidaw hi pong ding ah kumpipa mai mu lo theithei ut hiam? Biakinn mu lo theithei, biakpiakna tawh kigamla theithei, inn khawng a sel khawng tung ngei dah lel leh, mi inn a sel khawng na kibawlbawl leh ei inn khawng tung ngei dah lel leh, aina, Pasian mai tawh kigamla theithei khawng ki-ut kha thei, tua pen tapidaw lungtang hi lo hi. Pasian tate lungtang zong hi lo hi. Ta ahi a gina lo penpen, ta ahi, pa a hehsak penpen pa Absalom nangawn in pa maitang mu loin nungta nuam keng ci hi lo maw? Amen. Tua lungtang Kha Siangtho in guan ta hen. Tua pen ta hihna pen bei kei mah, Pasian a cihsa zong khel kei mah, a thu zong dok kei mah, mawh lo hi cih teng mawh kik hi, hell khul kik ning ci kei mah. I ta pen ta hi mah hang, bei kei. A zong pa mai i muh dan kibang lo ding hi. Pa mai a mu ngiat dingin Topa'n thupha hong pia hen. Halleluiah. Tua manin hih zahta a lauhuai hehna pan Pasian gum khin ci. Korin nihna a lian 1 a neu 10-na i en pak de maw? Pasian in hong hotkhiatna pen koi tan ciang bang ei a dingin ah muanhuai hiam cih en pak sai ding hiam? Lam malang zaw ei, hih lam hong en pak vua le guai. Tua zahin khat nih thum sim. Amen. Hotkhiatna i cih pen maw, tua zah a a lauhuai i gengen hell meilipi pan hong honkhia khin. Bangci? Hon. Honkhia lai. Ka ciang. Hong hon kikkik ding a cih pen a beisa tuhun mailam hotkhiatna in hih teng a huam ahi ve. Hong honkhia khin a beisa. Tun zong hong hon lai, tu laitak. Hong hon kikkik ding mailam. Tua Jesu hong sepsak pen Adam mawhna a beisa bek hi lo. Tuni nisim a kaika musika manokan i nisim lungsim khialhnate nangawn hong hon lai. Bek tham lo in ah mailamah i khialh khak ding nangawn hi zen ahi ve. Tua bel mi kim in val zo lo thei hi ei guai. I khialh khak ding nangawn hong hon kikkik ding pa Jesu pen Pasian ziat lamah tu laitakin ei a ding a chengpih in a tu ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka itte aw, mawhna bawl kei un, khialhna bawl kha kei un. A zong mawhna khialhna khat peuh na bawl khak uh leh ci. Eite a ding hong thumsak dingin ah Pasian ziat lamah Jesu Khazih i nei hi ci ahi ve. Tua Jesu in pahtawina sang pen tang ta hen. Tua man hong honkhia khin. Adam mawhna luahsuk mawhna pan hong honkhia khin. Tun zong nisim i mawhna pan hong honkhia lai. Rom a lian 5 a neu 8-na i en pak dih guai, Rom a lian 5 a neu 8-na hong zong pak vo. Ahi zongin khat nih thum sim ni. Amen. Jesu sihna pen a beisa bek hi lo. Tun zong, tuni ciang bek hi lo, mailamah zong. Amen. Zani i gen pen Adam tawh kisai ve, luahsuk mawhna tawh kisai. Tun tuni le mailam a ding zong Jesu a sihna. Tua na pom ding ei sam ahi ve. Bang hiam cih leh Adam mawhna hanga luahsuk mawhna tawh kisai, mawhna bulpi hong kalhkhiatsak ding, puakkhiatsak ding Jesu si, a beisa ei suah ma pekpek. AD 30 kim, 33 kim. Tua lai Jesu si. Tua leh tun Jesu si nawn lo maw leh? Tu laitak a dia pa dia. Eite bang cia leh, eite mawhnei i hih laitakin nga do di a pit sih simpin. Mawhna i neih laitakin ci mawk ahi ve. Jesu pen tangtawng peka a sih pen tuni a ding zong, i mawh laitak a ding zong, tua leh hong honkhia kikkik ding cih manin ah, kikkik cih pen a piang nai lo thu hong tung ding hi pan. Jesu in a beisa tu le mailam a ding hong gum ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni a hotkhiatna i cih pen bangzah in muanhuai hiam cih leh hong piapa a muanhuai tantan muanhuai hi. Ei lam pan hi lo. Thu khat in gen leng, zawngta puak bang hi lo in ah, zawhngeu ta puak bangin, ci i gen det kei pen, a dangdangte tun Lai Siangtho sung mah limtakin i zon kul a, tua i muhna, tua i muhna, tua i genna cih tampi takte nei leh buai zaw lel ding hi teh. Calvin in hong gen cihte zong koih phot in, tuate buaipih kei in. Arminius hong gen cihte buaipih kei in, tuate koih phot in. Amau gen, amau gen hi, ei san, ei san mai, tuni a Pasian kammal sung limtak na tum ding thupi hi. Halleluiah. Ei letzawhna tawh hi leh bangtan i len zo ding hiam? Len zo peuhmah lo ding. Zawhngeu in a ta pen limtakin len in ah, ut leh dianpih to in, ut leh tuahpih suk in, ut leh kanpih in ah, limtaka a pi a nuntak laiteng a ta khah loh mah bangin maw, Pasian in hong lenpa khut hi a, Pasian a nuntak laiteng hong gupkhiatna muanhuai hi ei. Amen. Pasian a hin laiteng hong gupkhiatna hing hi ei. Pasian a bei masiah hong gupkhiatna bei lo hi ei. Tua Pasian pen a kipatna zong hi, a tawpna zong hi, Alpha le Omega ahi hi. Tua pen a tawpna dong ding hong kem zo ding pa Pasian hi ei. Amen. Halleluiah. Tua hi takteh ei hanciam zawh, ei let zawh cih bang hileh, zawngta puak bang hileh, a pi pen hat mahmah, diang zalzal zo napi in ah, thau tawh kap in a ta pen a lu kha tam leh len thei nawn lo, kia ziau lel hi. A yang zawhngeu pen kap in a zawhngeu ta a lu a tap hang a pi in khah nai lo lai hi. A pi nungtat lai siah a ta len hi. Tua ahih manin tuni Pasian in eite hong hotkhiatna, a beisa na mawhna hang bek hi kei. Den mahmah a, taisa na nek kawma na khialhkhaknate zong, tu laitak na tut kawm gige, hia pa bel liak luak hong tua cih vial na cih khakna zong, tua le zing le thai-a na nuntak sung tawntunga ding nangawn hong kipiaksaksa hi ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Jesu sisan pen tua khempeuh hong sepsak hi zen ahi ve. Tua ahih manin ah, leitung mihing pen mopawi tawh a kipan, Adam le Eva mopawi mah tawh thawl ding hi ve. Tua dingin, tua muna dingin Kha Siangtho in tun Jesu zi ding hong zongzong hi ei guai. Tua ciah hehpihna hun i cih pen Efesa lian 2 a neu 8na ah bang ci ta? Tong paksai deh a laimal mahmah maw, kammal, Pasian kammal simkhawm ni in ah. Efesa lian 2 a neu 8na, nauten hehpihna tong zonsak vo. Lam hong en vo leh note upna sim, note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hang Pasian piak khong ahi hi. Thalawh zawh man zong hi lo, hoih man zong hi lo, phat man zong hi lo. Tua hoih man phat mante hanga gupna kingah hi lo. Gup ngahsa mite in hoih man phat man pen thaman ngah ding hi hang ei. Ahi zong thalawhna hi peuhmah lo in Pasian hong piak khong hi ci, hih pen piak khong hi lian ei guai, i kammal hoihsa hi. Pawlkhatte in ah hehpihna pen Pasian letsong hi ci mawk in, letsong hi lo. Letsong pen i it i ngaihte lo buang kipia lo. I pahtakte lo buang kipia lo. I galte khong letsong kipia ngei lo. Hiang hih pen piak khong hi mawk e, letsong hi lo. Pasian mawh pipi, hoih lo pipi, khial pipi, nin pipi, thumang lo pipi hong piak khong, a tapa tungtawna hong piak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen hehpihna kici hi. Tua hehpihna na Jesu, zani i gen Jesu huang sung hehpihna na huang nei ei ve guai. Tua hehpihna huang i kan loh ding thupi hi ei. Halleluiah. Hehpihna huang i cih pen Jesu bek cih ahi ve tua huang pen. Jesu lo hangin zong limtakin zui zo peuh leng, kidek zo leng, cian zo peuh leng, gam sung khawng thuat in ah, taya limtakin thai peuh leng cih khawngte pen hehpihna pua ahi ve. Hehpihna sung i cih pen Jesu hang bekin vantung kitung ding cih pen hehpihna huang hi. Amen. Tua hi takteh hehpihna i cih pen hun a nei ahi ve. Hehpihna i cihna a hun i cih hangin ah, piancil pan kipan a hehpihna om lo hi lo, om lua. Hehpihna tawh a kinungtasak zong om. Hehpihna tak le itna tak tawh khelbaipa Mephibosheth pen David sabuai tungah tusuak a an ne suak thei. Tua zong hehpihna mah. Ahi zong kha gam sungah hehpihna i cih pen bang hun panin ah hun bit in kipan hiam cih leh, singlamteh tungah Jesu pen bang ci ci leh, si mate. Si in ah ni bangzah ni thokik, ni thum ni thokik, nungzuite tawh, thu-um mite tawh ni bangzah kithuah lai? Ni 40 bang kithuah lai. Ni 40 bang kithuah in tua pan ah Olive mual ah pai in ah nungzuite kamvai khak dikdek. Note hong ompih ding Buhpa Kha Siangtho hong pai ding hi. Kei paito kei leng no a ding hoih lo hi ci. Bang hiam cih leh kei hiah om suak hi mawk leng, TBCY ah om leng, Agape biakinn ah om thei lo, full ah om thei lo. Eng kei paito hi leng hun khat in tua khempeuh kei om thei ding. Note ken hong ompih thei ding ka hih manin kei va paito leng no a ding hoih zaw hi ci. Kamvai khak in va bawlkhol ding hing. Ka Pa inn sungah om nading mun tampi om hi ci. Johan a lian 14 a neu 2. Ka Pa inn sungah ငါ့အဖအိမ်တော်မှာ နေစရာခန်းများစွာရှိ၏။ Hallpi hih tuak lo hi guai, vantung pen a khan tampi ci mawk hi. Amen. VIP room khawng om ven cin, zuzu tan khawng om ven cin, hallpi khat dong om ve. A Jesu um ciang bekte bel hall sungah pheng lup kei lo dia. Hell tawh bel kipelh sam ven cin. Thopuan dong ngah mel lo khat a, i lup zeizai dan khat a. A yang tua sangin ah tawm Pa tawh kinai zaw a, ama thu mang a, a nuntakna a ki-apte pen tawm khat hi zaw deuh ven cin, khan tampi ci hi ve. Koi maw hehpihna tawh ciapkhiat. Johan 14 a neu 2na i en pak dia naute, a haksa lo dia. Hong zonsak pak sin uh leh. Oi le, note om nading khat nih thum sim. Ei Lai Siangtho sung mun, mate, ka Pa inn sungah om mun. Kawl lai sung bang a khan ci. A khan mia sua. A mia ci. Hih bang hi leh pen, a biakinn dan pi a vantung i tun tak ciang a i cippi zei bawh lo tualpi dan a i om miai muai ding. Hi kei leh kilawm dan ahi. Maw. Tua ciang a, hih bang a phengpi hall sung inn tual khawng om ven cin. Tua ciang a inn lim deuh khawng om ven cin. Tua ciang a zuzu tan a khan khawng pangka tawh om ven cin. Tua ciang aircon khan khawng om ven cin. Cih khawng hi ve. Tua manin ah, hehpihna hun i cih pen, Jesu in kei va paito ding, tua teng khempeuh a va bawl ding, a khan teng va bawl ding, na om nading teng bawl sitset ding in ah, tua kha ciang hong sam ding, tua sung kikal in note tawh hong om ding, Kha Siangtho, Huhpa Kha Siangtho hong pai ding hi ci-in ah. Nungzuite tawh ni 40 kithuah khit ciang, Jesu pen vantungah paito in eite om nang a va bawl ahi ve. Tua leh Kha Siangtho pen paisuk takpi in ah Jesu vantung a kah zawh ni 10 ciang, Judah mite anlak pawi, Pentecost pawi tawh kituak in ah Kha Siangtho hong kum takpi. Tua Kha Siangtho hong kumsuk ni a kipan leitungah Kha Siangtho pen hun bit a nasem ahi, tuni dong om. Halleluiah. Hong hopih thei, hong sukha thei, lam hong lak thei, hong makaih thei. Tua kipanin bang hun kici hiam cih leh hehpihna hun a kici ahi ve. A masa lam bel hehpihna om lo hi tuan lo maw. Hih pana hehpihna a full, hehpihna kipia, eite hoih man hi lo, thalawh zawh man zong hi lo, hanciam zawh man hi lo inah, Pasian hong hehpihna hang tawh gupna a ngah i hihna tua paninah limtakin a kigen. Tua hileh hih hehpihna hun sungah Kha Siangtho eite tawh hong omkhawm tak ciang, Zawng Masa a lian 2 a neu 1na ah, Pasian inah leitung mite a mawhkhak, a khialhkhak cianga mawhna dan thakhat a thuak hen loh nang hong thumsak ding khat amah vantung om gige. Ciang leitungah pen khatvei ciang paisuk ding, hong samkik ding. Tua pen bang kici hiam cih leh rapture kici ahi ve. Laktohna mate, pawlpi laktohna. I kigin mahmah pen tua hi. Hehpihna hun a bei lian a kici pen laktohna om lian ciang hehpihna a bei lian hi ding. Tua hehpihna a bei lian ciang bang kipan ding hiam cih leh gimna lianpi kipan ding. Gimna lianpi a kici Pasian hehna hai sagih leitung a kibua ding. Tua gimna lianpi sungah zong maw, a masa lam a kum i cih bel Pasian kum le mihing kum bel tua bang lian gen theih om lo, a masa i gen mah kilamdang thei. A zong Lai Siangtho kum inah gimna lianpi kum 7 cih maninah a masa lam a lang pen leitung buppi kilemna om ding. Biakna khempeuh kilemna om ding. A vekpi a kipawlkhawm thei ding ci hi ve. Tun zong vai kihawmhawm ta hi lo maw, nai mahmah ta. Pata bawng zong suhtawng buai om hi lo hiam mate. Hih khawng bang limom ngei lo na Kawlpi nangawn a kinei hi ve. Tua manin a biakna khempeuh kilawmtatna, kitelsiamna hong om ding, kipumkhatna hong om ding, daihna kihanciam ding hi napi in kum lang cianga zehphitna hong om ding. Tua thuciam teng hong kipalsat dinginah tua takteh Judah mite mit hong keuh ding. Mit hong keuh dinginah Jerusalem biakinnpi pen nih hong kilam dinga, tua a nih sungah vok tawh biakpiakna hong kineih lian ciang a mit hong keuh dinga, batayi sitpwe, Armageddon galdona cih pen a nunung kum ah hong om ding. Tua Armageddon galdona ah sakol kamkaih tan hong si luang ziahziah ding cih hi mawk ahih maninah tua pen tu laitak leitung mipilte in bangzah tan nuclear khawng kibawl hang khalau khat tawh leitung vut le vai suak ding cih pen piang lo ding hi. Bang hiam cih leh tua piang mawk leh Lai Siangtho tangtung lo hi ding ahih maninah kizang lo ding hi ci lel uh hi ve. Tua hi takteh hih munah a nunung hih kum sungah bang kizang ding hiam cih leh tua galdona sungah gilo mahmah, a thuakhak mahmah mipa i nambat ahi 666 kizang ding hi. Tua manin tua 666 pen gimna lianpi hun sungah a kizang ding pen tun limtak kibawlkhol ta. Leitungah gam khangto masa gam giat teng bang kipawl inah pong sanga a lianzaw sumbawl ding inah tua pen leitung buppi a a kizang thei ding, a tia matpiuh thei ding a limtak bawlin tua sum tungah 666 kituangsak ahi ve. Tua hun tak ciangah 666 pen a nei lote in van lei thei lo ding, van zuak thei lo ding ci-inah a diakdiak bang ei sanggamte, SDA te bang ei pen galtai ding, galtai dinginah hong kibawlsia ding, gam sungah zong tai ding. Tua 666 letmat pen la lo ding. Tua ciah van lei thei lo ding, ne thei lo ding, gilkial gam sung tengah pai dinginah hong huhte inah amau zong Pasian thupha ngah ding ci. Amau gimna lianpi a tuak lian dia kiging. A zong tua Jesu hong gupkhiatna sisan tawh tatna pen gimna lianpi ma kilakhia to ding. Rapture i cih pen tua amau ngak pen bang second coming. Second coming i cih pen gimna lianpi zawh ciang. Tua ahih maninah i ngak kibang lo, i lametna zong Johan inah Mangmuhna lai a gelh tak cianginah tunglam panin muvanlai bang awging khat ka za a, hong kahto ta in cih aw ka za hi ci. Tua leh a kahtoh khit tak ciang, a kilaktoh khit ciang Pasian in leitungah ama hehna hai sagih bua hi ci ahi ve. Gam khat peuh in gam khat a kap ding tak ciang zana khentatna tawh mawk kap lo inah tua gama a koih tan a matte samkhia masa phot hi. A gam uah la phot hi. Tua tan a matte a lak khit cianginah amau mi teng a gam uh tun khit ciang kap pan hi. Tua manin Johan inah hong paito in a cih pen gimna lianpi mah a kilaktohna a gen hi a. Tua gimna lianpi sung kizang ding, tun a tuamtuam Satan na mah 666 cih khawng pen mun khempeuh ah kizel kei in ah tua pen a taktak hi nai lo, cawng-ia hi pan ahi ve. A hun a ding a kipholak kholkhol. Na vai tuamtuam, company tuamtuam, nasepna tuamtuam, tua bang ai tam. M-Star cih khat om vo, company khat hi khawng om tam. Kawlpi lam khawng langto mahmah in khatvei bang Zoom a ka om lai. Pastor khat mah hi, hong pai sungin ah, Sia Tuang aw, i member lut lecin nang a ding hoih mahmah ding hi ve aw ci. Bang member lai zang maw ka cih leh, M-Star hoh ci mah ve aw. Tua leh tua pen member va lut lecin amau lut man pen fee bangzah hiam khat hi in ah, zong lunglut het lo ka cia zong ciamteh keng. Tua va lut leng amau van hong pia in ah, tua van teng zuak leng i lutna zahsa tamzaw kingah hi ci. Tua leh tua teng a van zong va kilei thei, van zuak ei uk leh. Tua mah bangah ei member va tum. Member i tum khit cianga en zong mi zawn in ah, tua tenga member lut ding mi nih bang i ngah leh amau khasim thak pan ci teng khat hong pia hi ci. Tua mi nih ten khat tua bang na ngah leh teng nih bang kingah hi ci. Tua ngah kik ten khat tua bang na ngah leh teng li bang kingah hi ci. Kha khat a. Tua i cianga hih lecin deihsak bang kei bang tun, tuate mi nih khawng ka lutsak leh khasima, tuaten mi khat tuak na ngah uh cia khasima teng thum ta bang puak uh ci. Hi mawk maw hau siu e ci ka vikin. Tua leh bang dan maw na gen ci, nang member hong lut inla hi lecin. Tua ciang tua vante zong na zuak nop le zuak, na zat nop le zang hi lel, gentehna hanawtna khawng bang khawng cih nengneng khawng hi lo dia, haza khawng. Tua leh numeite kizepna cih khawng zong pha ve. In tuate khawng i zat nop le zang hi lel, a zang a sum lut kik dih deih leh zuak ding. Tua ciang na khualzinna khawngah tua ban mi khat le nih ta khawng member zong lecin a la lai zang. Tua member ding va zong lai zang le ngei bang suak maw ding, Jesu member ding zong hi ve hang. Sam le tua bel tua thugen liang ding bang na vak sam dia. Hi bang niang phan hawp kawm khawng, tut kawm khawng in, ci bang a lai zang. Sia nong deihsakna thei luangin tua bel hehpihna tawh nial lian ni ngei ci kai ve. Tua leh na lunglut khak zenzen leh na na en aw ci, a laibu khat hong pia, CD pia khat hong pia. Ina a laibu bel zong hoih zawzen, a lim tawh bang tawh hi ina. A vante zong zat din zong bel quality nei peuhmah inteh, hoih inteh. Tua leh a CD thu ina ka ngaih leh mun khat lianah gen ahi ve. Amau password pen 666 mah ahi ve. Ooredoo e leh 666 mah ahi ve. Tuate cawng-ia hi ei. Tuate nai mahmah ta leh hih nai mahmah ta cih kimu ahi ve. Hih nai mahmah leh hih nai zaw lai cih kimu hi lo. Mate. Donald Trump ina a kampi bek hi, kuamah kap ngam mahmah kente, Syria kap ta ve leh. Kitawh kente kici thei lo hi tuate. Kilawh kente zong kici thei lo hi. Tumi sosuah lem le, sosuah leuleu. Russia te le Putin le a kampi bek ahi ve, a thuk ngam lo hi ci leuleu uh. Kisu tuahtuah le, tua teng hong kisusu le, vai tampi hong piang thei hi mawk ahi ve. Tua hi cianga, hehpihna hun i cih pen, hih lak tawh uma, om ma deuh. Tua lian hun sung teng bekin a nai mahmah ta. Hih hun sungah Jesu inah, note pen meitung ciang dong hong dawn kik ding hi ing ci ahi ve. Meitungah hong la ding, tua pen zani a i gen rapture kileng meitung dong dawn ding, tua pana bang hih ding? Tuuno mopawi bawl ding. Tuuno mopawi dong khen nih a khen inah, khen masa pen mopawi, khen nihna pen thaman piakna. Leitungah i sep bangbang thaman tua tengah kipia ziahziah, kihawm ziahziah ding. Hih gimna lianpi a nunungah Judah mite gospel hong pai kik ding, tua pen an sang kaihkhopna hi ding. Jesu pen amau upziauna tawh gupna ngah thei nawn lo. Ngawngtan ngiatngiatna tawh tuuno mopawi a nunungah pari tatang pai thei pan ding. Pawi sung zong lut kha nawn lo ding amau. Tua hi mana ngawngtan ngiatngiatna bang pen pawlkhat in singa tawh at ding hi ci, tua ngawng pen. Na um lai diam, na khawl diam, na um veve diam, singa tawh at ding hi ci. Pawlkhat leuleu inah, ni khat a tawmta, blender tawh tawmta at ding inah, a zing ciang tawm at kik zel dingin, a thai ciang tawm at kik zel dingin, meima lui pen thak suahsak den ding a sih dong ci. Tua bang hileh a baih mawk tam. Tua ma inah upna ziau tawh tun, hehpihna hangin upna ziau tawh gupna kingah theih lai ahi. Amen. Na khamphat mahmah hiang. Tua pen Jesu in meitung ciang hong dawnna nuai-ah Hih pen Lai Siangtho maw guai, khat le khat teci kipang ahi ve. Piancil a lian 24na sim le hang maw, in Abraham in ah a tapa zi ding Kanaan gam ah numei khat beek deih lo hi ci. Tua ahih manin a nasempa Eliezer kiangah, pai inla Mesopotamia ka behte kiang na tonu ding, ka tapa Isaac zi ding va zong in ci. Bang hiam cih leh Kanaan numeite peuhmah ka mo ding khat zong deih keng. A vengte khat bang uh, Pa Pau kici khat, tanu thum khawng nei in ah, mah bel ciamnuih khel semsem khat zong hi, a cihtak zong hi thei, a ciamnuihna zong hi thei. Huai zawzen, ka tanute zawzen bel ka mo ding hi leh nak deih kei lua ing ci mawk hi. Tua ei tanu pen i mo ding deih kei leh mi in hong deihsak mawk ding hiam ci lo. Tua leh Abraham in zong Kanaan gam numeite pen a mo ding khat zong deih lo. Eliezer sam hong kiciam in ci, pheinuai a khut koihsak kiciam. Tun pai inla ka tapa zi ding va zong o ci. Tua leh nasempan bang ci, Topa aw, ka pai ding hi. Ahi zong ken va gen in ah, a numeite nong zi nuam kei leh kei nong that ding hiam? Abraham in ah, va pai a, limtak na va gen nak leh hong zuih nop kei leh nang suakta ding hi teh, ci lel ahi ve. Abraham i cih pen bang etsakna? Pasian etsakna ahi ve. Isaac i cih pen tapa khat, Jesu etsakna maw. Nasempa i cih pen Isaac zi ding a zong hi mawk pen, Jesu zi ding a zong Kha Siangtho. Eliezer in ah Kanaan gam pan a Mesopotamia va pai in ah Isaac zi ding a va zon mah bang a, vantung pan Kha Siangtho hong paisuk a, Jesu zi ding hong zong ahi. Tua a zong a zui mite, a um mite ciahpih ding a, tuuno mopawi ah pawi bawl ding hi. Ahi na. Tua hi leh nasempa Eliezer zong van hong guang in ah, kalote tawh hong pai in, tua leh koi lam hiam Topa, dong phei kawmkawm, i gen dan ding haksa hi. Kalau 10 tak a dim an pua cih pen nai lo ding cihna hi ve. Tua hi leh va pai ning ei, Topa thu hong ngetsak, thu hong ngetsak. Pai, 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 pai inla na tuah dong pai o, hong nungkik kei o. Ka nasempa aw ci. Isaac bang nei kei leh a gam luah ding pa hi ve. Tua leh amah pai, pai, pai. Mun khat khua khat a tun ciang, guai, Mesopotamia koi lam a le nai ta hia ci. Ka lai sai, dong baih lua ci. Pai, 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 pai inla, na dang a tak ciang tui dawn inla, na gil a kial ciang an ne inla, khuamel ciang lum inla, khuavak ciang tho inla, pai, pai, pai inla, na gil a kial ciang an ne, na dang a tak ciang tui dawn inla, khuamel ciang lum inla, khuavak ciang tho inla, pai, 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 pai le lo ci. A lai sai mawk, tua hang hi ni ven, ka Topa in kalau 10 tak a dim a an hong guan hi ven. Pai, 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 pai. Khuamial le lum, khuavak le tho, pai, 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 pai. Kalau kua an bei ta, 10 pen i puak ne ta, 10 pen i puak zong bei dektak ta. Nui, ka an bei le tung nai kei leng bang ka ci tam, patau lua, tua leh khua khat tung. Tua lai khawng a mawtaw cih lam lo, vanleng cih lam a khe tawh pai hi kei sa mai ciang a, nisim zong pai zo kei kha ve. A khe khawng nat luat ciang ni khat khawng tam kha ve maw. Tua pai, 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 pai. Hun sawtpi bei. Tua leh khua khat tung, guai aw, Mesopotamia kici pen koi lam hi peuhmah hiam? Gamla sa mahmah in ka nai ta diam? Ka zeih kha la tawm mahmah ta ci. E lawm, lungkham kei o, hia tengah inn na muh tohtoh khawng pen tua khawng hi ta e ci. A lai lungdam lua, amah zong pai to, khuasung hong lut lian leh nungakte tui tawi ding pai diamdiam hi ci. Hoih thei lua. Pawlkhat bang puang phiuphiu. Pawlkhat bang vom ngiungiu. Pawlkhat bang kang beba. Hoih thei lua. Ama hi ding hi leh bel a vekpi a okay. A yang a phawk khat bang hiam cih leh kei a ding hi. Ka Topa ding hi mawk ahih manin ah, kei hoihsak pen aman hoih na sa kei leh, silai cih pen a masa nei gensa. Silai cih pen ut leh zong pai thei, ut leh mi pia thei, ut leh zong zuak thei hi mai ahih ciang a, ut bang mah sat thei. Ei Zomite bang silate ngaltak a hei tong, hei tang tong cih khawng ek bel baih lo ding maw. Tua leh aman zong hong et tak ciang nungakte pen ka lai hoih thei lua, hi ka gen ziau tam, hi ka dong ziau tam. Nang kei a ding hi lo ahih takte a phawk khat om in ah, a topa Abraham in thu a nget pen mu den hi ci. A lai sai, ken thei lo ka te thu ngen ning ei ci. Ka topa Abraham Pasian aw, kei cimawh mahmah ta ing. Ka Topa Isaac zi ding a zong ding ka man kei a ding hi lo ahih manin ah, ken hoih ka sak a man hoihsak kei kha leh lungkham mahmah ing, kei hong huh in. Ka Topa zi ding, ka Tono ding koi hi ding hiam? Ka teel dan ding hong hilh in. Tun tui tawi hong paite kiang tui ngen ding ing a, tui hong piak banah ka lau teng tui hong piaksak nu pen ka Tono ding hi ding hi ci-in thu ngen. Tua leh a man khit ciangah tui tawi teng pai phei pah diamdiam. Khat hong pai phei puang pian philphel. Tua leh, "Ei, lawm, nang na min bang hia?" ci a, "Manpi," ci. "Manpi, tui hong dawnsak ve, ka dangtak pek mai ven." "Ka la, a nang tuikhuk gei a om a, nang kei kiang nong nget zum lo maw, peupau. Den ciang ka tui bel tong deng su di ka," ci. "Ui, sorry ei leh," ci. Paisan. A mel hoih bang kei in hang nge lei. Khat hong pai leuleu. Hi bel a pai dan khat nunnem tuak ci deuh. "Lawm, na min bang hia?" ci. "Vungbawi hi e," ci. "Vungbawi, tui hong dawnsak ve, ka dangtak lua," ci. "Kimanlah mahmah ei, nang tui nong khaisak sang sek a nong nget zaw thap, si suk aw," ci. "Ehe. Hi zaw deuh ding ka sak le khauh zaw ve hi." Ka gen ngam nawn dah a tam cing, gen kei mawk leng la, guak ciah ding, piang lo ding, a bang cih pek ma ding. Lau kei ta. Dena pen tui bel tong deng kha ning ci, a nihna pen si suk aw ci le. Un gen leng bel bang lo kha thuak kha ngelngel ding hi ta. A zong bang maw le gen mai na ka thuak phia zong kei vai ne a pai kaih takteh. Tua le khat hong pai phei. Pen bel dang pian ei. "Lawm, nang na min bang hia?" ci. "Rebecca hi e, Kahno hong ci le teh," ci. "Aw, aw, aw, Kahno, ka dangtak luai ven, tui hong dawnsak ve, tui hong pe ve," ci. "A lai sai, nang dangtak hi zen maw, na hehpih huai," ci. "Na khol lo, na khol lo, hong pe lo ding ei," ci. Tui va khai samsam in ah, "Ho, na khamtakin dawn o. Nang dangtak ci leng hih ganhingte zong dangtak ngel in te maw, ganhingte hong va pe neng," ci, tai samsam mawk hi ci. Tua le thunget bang linlian a hong piang ci, lungdam lua, tui a dawn. Ci kap ngiang ua maw. Tua le Rebecca in lamdang sa kei. "Bang ci a, kong tui piak lim lo maw, limsa lo maw, bang ci a?" "Tui lim lo kei, ka lungdam lo," ci a, tua zahta lungdamna om kei vaw. Kei zong ka lei hi lopi, tengah tui khai tawh a mawkna ka khai kong piak hi lel lo maw. Tua zahpi lungdam huai lopi hi lo hi. Hang ka dom hi, ka lungdam lo, ci a, Topa, ka lo pa, lungdam lo, ci a. A bang hiang gen dih ve. "Kei maw, vaipi nei ang pai hing," ci. "Bang hiam?" "Ka topa Abraham in a tapa khat a neih sunsun, a mo ding pen mi mawkmawk deih lo. Kanaan gam mite hong deih lo. Tua ciang hih ama gam, ama lei mah hong zonsak in ah, ken la ka zon dan ding thei lo, mel thei zong nei lo. Tua ciang a Topa kiang thu ka ngen. Pa aw, hih bangin ah, kei gamta ding hing, tui hong tawi dingte kiang tui ngen ning, tui hong piak banah ka lau teng tui hong piaksak pen bel ka Tonu ding hi ding hi, nangma hong piak pen hi," ci thu ngen ka hih ciang a, nangma tua na na ka ta na ka ta na na ci. Aw, nang Pasian kiang thu ngen a tua a pian khit nak leh, ahi hi pah lo maw? Tua leh nang ka Tonu dingin ah hong sang zo na hiam? A cih leh, thu ngen khin hi ve cin ci pah ziau. Amen. Tua leh lungdam lua, a van hong suah, a van hong hong in ah, zungbulh tawh, tau tawh, khi tawh, bilbah tawh, nakbah tawh. Mau nakbah hong nei ci takpi hi. Tua leh, ya, bang ding hiam ci, ka lungdam lua, nang ka Tonu ding ve cin. Ka Topa nong san limlim pen letsong pia ing ci, zungbulh bulh zihziah, tau bulh khi khai zihziah, a tual tawh, a tom tawh, zihziah, bilbah khawng, khamsam huaina khawng. Tua leh, teite zeizai kei. Lamdang sa lua ci, amah zong ciah phei. Pa, pa aw, en dih ve pa, zihziah ci. Bang hia, bang hia, kham vive hi lo mawng pai sin aw. Ci, en ve pa, zeizai kei. Topa inn sung pan busuak. Hong pai sin, Rebecca hong pai sin. Tuate nang bang sa na? Bang hia, i pa dong kai ve ci. Kham vive ve. I inn teng, i gan teng zuak khin leng tua teng lei zo nai lo. Nang koi pan ngah? Kuan hong pia? Gen. Hong kimawk piak kenteh. Nang zong piak nei ni teh. Ci mawk. Aw, pa bel heh lua. A bang teng gen gam gam hiam thei lo. Pa en ve zeizai kei. Kam tam kei khawl mawk. Koi pan ngah ni hiam ka ci ve. Tampi tak man hi teh. Kham vive. Nang koi lai pan hong mukhia? Kua hiang pia? Tui ka tawi leh, tuikhuk gei-a pasal khat. Ve, tua ve ka ci. Nang zong piak nei maw? Laizang zenzen ken bang tui ka tawisak hi. Tui bek hi ken teh ci. Lua pan khawsin khawsin gam gam. Hoih gen ve, na gen teng gen khin phot ve. I maw dangtak sin ken tui piaksak, a ganhing teng tui piaksak. Lungdam lua in ah tua van hong suah in ah. Amah bel ka Topa i zi ding a zong Abraham nasempa hi ing cih ven a cih leh thei lian. I behpa dam lai hi lo maw? Na hanhan sang va pai in la va sam o hiang tung hen o. I behpa nungta lai hi mawk maw tu dong? Ci tua le mang va pai. He he lawm den ah, ka naunu tui hong piak pen na hia, khamkhawm pia pen na hia? Hi mah ngei, ka min Elijah hi, pa Abraham nasempa hi. Ka pa in inn hong tung hen ci ei. Pai phei o. Tua le amah hong pai phei, inn hong lut. Abraham in ah, kai le lawm, na thu teng za khin ing ei. Nang Abraham nasempa maw ci, hi mah ing ei ci. Amah dam lai hiam ci, dam hi, hauhpi in hau, Pasian thupha pia hi. A tapa i zi ding zong ding hong pai hi. Tua le kisil lo, tawldam hi dia, tua vai kikum ni ei ci. A kei vai nei kisil lo ding, an zong ne lo ding. Ka gen ding teng ka gen khit ciang an ne pan ding. Dan ia paltan sia zong i gen dan a mah. Tua le, aw, tua hi le la bang a hia ci. Tun Rebekah in ah hong sang khin zo ta hi. Ka topa Isaac zi ding a man hong mang ta hi. Hong paisak lel un. Hong zekaisak kei un. Pasian hong lawhcinsak nungsang kei pai mengmeng nuam ing ci. Tua bel lawm aw, ei gel kiphal hi thei lo ding, zui ding amah hi ven, amah dong phot leng ahi ve maw ci. Ka na hong pai sin ci. Mah zong pai bang hi a pa ci. I zinpa in peuh i ho khin ung. Kha nang lam hong zui ding amah ka tonu ci mai ve bawi. Nang pai ngam ding maw, nang va zui ngam ding maw, nang na sang khin maw ci. Sang lel mah ve ngei pa, zui ngam e. Kanaan gam pen bangtan gam na ding na thei maw, thei lo. Nang zui ngam ding maw? Amah tua pan hih teng tung thei ven, hong puak zo ngel lel lo de ci. Amen. Inn hong tung thei khin ahih teh hong puak zo lua inteh. Aw, nang kizo maw? Kizo e. Hong paisak lel vo ci. Aw, na kizawh lel a hoih ei pa ve. Limtak pawi bawl ni in maw, ni thum sung maw limtak an ne khawm ni in. Tua ciang pai vo maw ci leh pa, an i ne khop zawh sawt lo zo. Kum 20 val khin. Tua mah an ne khop a kul nawn kei, kei pai mengmeng nuam ing ci ei ve. Halleluiah. Tua bang ahih leh la, ai ve bawi. Lawhcing o, daupai o, a tultulte nu hi o. Topan thupha hong pia hen o ci. A nu in a nasem numei 10 le kalau 10 mah guat beh. Tua teng tawh hong pai. Sehner gam a khualzin hong kipanpan, nisa mahmah, singlim om lo. Kawl lukhu bawlte company zong om nai lo. Tua le kalau tungah tuang hi lai. Kalau pen engsi kadan khawng hi lo e. Cia pai ang kilok ngang ngai ve pai ciang. Lok ziahziah, lok ziahziah. Nisa lai, sehner sa lai, khuaul kai zihziah. Lungkia lo. Isaac tawh a kimuh dingin tha guan hi ci. Halleluiah. I tapidaw nuntakna pen maw guai, ei Jesu i san nak leh ahi hilhial ut pah mawk. Tuni gupna kei na zing ciang ta inn deih pah mawk. Manlang lua. Tuni piang kem ciah ciang a mawtaw khat hong deih pah mawk. Manlang lua deuh. Kalau tung tuang phot ding e. Sehnel gam nawk phot ding. Pai ngimngim, pai ngimngim, pai ngimngim. Lok ziahziah. Tua le khua-ul kai ziahziah. Ahi hang aman Elijah muang mahmah hi ci. Abraham inn pan kei kiang tung khin ahih manin lam hong khialhpih lo ding hi ci, muang hi ci. Halleluiah. Kha Siangtho pen Pasian kiang pana hong pai ahih manin ah, aman limtak sil hong tum, Jesu a ding na kiphal a na san zawh nak leh. Tua bel aman hong paipih peuh leh a nuam vive zong hi khin tuan lo ahi maw. A lungdam huai vive, a nuih huai vive hi khin tuan lo. Khitui luan hun zong om. Ling i sik khak hun zong om. Lungdamna pakhuan i nawk hun zong om. Tuate lui a tuah hun uh om. Bo a tuah hun uh om. I gal et ciang. Khawng a ten bel mual khawng mu ngei kei ven cin mate naupangte. Mual bang pen i gal et ciang nopci mahmah, mat dikdek napi in a phual va pai leng ken tawh buak tawh kuak tawh haksa mahmah hi. Lai-at pa khat in ah innkuan i cih pen tua tawh kibang hi ci. Mual i gal et pen mat dikdek hoih napi a phual va pai leng lui neu tawh suang bawk tawh ken kawm tawh. Tua le mang pai, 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 pai. Rebekah pen a khamte, a ngunte, a tungah om pen ama ding teci hi ci. Hihte hong pia pa ka pasal ding hi mawk ahih manin ah, cin tuate pen amah a ding lungmuanna hi mawk ahi. Kha Siangtho sil hong piak pen Jesu zi taktak ding na hihna teci ahi ve. Halleluiah. Tua laitakin tua gam a mawk uh ahi. Kham tua bah nei om ngei lo ci. Kham zungbulh khawng, kham tau khawng, kham bilbah khawng, kham nakbah khawng, tua zahzah a nei om ngei lo. Tua ciangah Rebekah pen kongkhak khat bawlin inn sungah om dinginah kham zungbulh, kham tau, kham khi, kham nakbah, tua zihziah teng et man mi khat pek khat ta la le zong a hau zo ding hi ci. Eng a man sumbawlna zat sawm lo, tua khamte a neipa tawh kimu mengmeng nuam hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Jesu zi ding i san tak ciang maw guai, letsong zong kingah ahi. Pawlkhatte thugen siamna, pawlkhatte lasak siamna, pawlkhatte thunget siamna, cina damsak theihna, a tuamtuamte kingah ahi ve. A hiang mi pawlkhat pen Rebekah bang lo e. Tua cina damsak theihnate, thunget theihnate, thugen siamnate vak thapsan Jesu kiang lam zuan lo. Sumzonna zang, paizonna zang, khantoh nadinga zong mi kiom simsim mawk hi. Eng Rebekah tua ci lo, tuate a neipa kiang zuan tiuteu hi ci. Amen. Hong pai, hong pai, hong pai, hong pai, hong pai, hong pai. Gamlapi tak cim lo. Tua le a Lai Siangtho sim lehang Isaac pen a pa inn sung pan gam sungah thulung ngai dingin hong pusuak hi ci sese hi ve. Tua le gam sungah tun ciang kalau honpi mu. Kalaute tamsia ngenge va en phei ding ci hong pai leh numei nun mu masa hi ci lai. Ei ah, nasempa en o, mi khat pasal khat hong pai. A et leh Elizabeth amah a khanpih cia thei lo. Ka lai, ka topa Isaac hi ei, na lawmpa ding hi ei, a cih lian leh Rebekah in ah a maikhuh hi ci. A maikhuhna khesuk in ah maikhuh lian. Tua le hong kituak kihoho, thu ka ngen a maw, Pasian tua bang lawhcingsak a maw, tua bangin ah, a inn uh ka tung a, hih pen a min Rebekah hi, ka a no ci lecin. Ina tuate, a thu teng gen, a aw pen kiza in ah a mel kimu nai lo hi ci ei ve. Bang hiam cih leh a mai liahna na khia ahih ciangah Paul in ah a gen, ei pen Jesu tawh tun a aw kiza thei in i mel i kimuh nai lohna pen liahna a kilakkhiat nai lo man hi. Tuuno mopawi ciang tua liahna mai kihong ding ahih manin ah Jesu tawh maitang kituah siusiau in kimu ding hi hang ci ei ve. Halleluiah. Amah pen Mesopotamia khanga nungak, Isaac pen Kanaan gama khanga tangval. A kimu ngei kilkel lo, mai kikhuh hi in ah tua mopawi nak lunglut huai ding ven na ci uh hia guai. Isaac in ah a ngo tam, a vom tam, a sanpian tam thei nai lo. A mai kikhuh mawk hi ci, amau khut khawng tuam lai ve. Lutun nam hi ngel ding ahi ve. A mai khuh lai. A aw bel kiza, aw, a dan khat bel pi tua zah pha thei in ci, pi tua zah pha thei in ci. Nasem numei 10 tak tawh hi lai cianga, yang nasem numei 10 teng le Rebekah tawh mi 11 pha in ah, a yang Isaac in a zi ding pen thei lian hi ci. Bang hang? A zungbulh puaksakte, a khi puaksakte, a bulhnu pen a zi ding hi pai ve. Halleluiah. Kha Siangtho in tua dingin ei pen sil ta zeih hong tum ahi ve. Aman theihna nei hi. Saizongte in i gen mah bangin a ki ci kha dektak zen hang hi. A ha, a phacia, a bil cih khawng tehteh lo, a ciaptehna mun en leklek lel ahih mah banga Isaac in ah, aw, ka zungbulh hi pen ahi ve maw, ka zi ding thei ziau. A mel kimu nai lo, a mai khuh mawk a cianga, tun mopawi khawng cianga, letthat cianga mai i khuh nelhnalh pen tua Isaac te nupa lim a kilai ve. A lim, a tate hi lo, a lim. Amau pen a sit, ei a pen a tuh. A sit ka cihna pen amah a kimu ngei kilkel lo. Khat hi a gama khang, khat hi lama khang kimu. Mopawi cia mai kihong pan dih mawk hi cianga, a na vom hiuhiau tam maw, a na ngo hi geng tam maw, a kithei na lo. Ta tua bel khuangpi khuangta kisat dih ven. Dung dung dang dang, dung dung dang dang, dung dung dang dang ci kei dih ven. Hi mah lo maw, kimu nai kei lo a, mai kikhuh, mopawi bawl, mopawi bawl, inn sung cia mai hong pan dih mawk ahih cianga, hong na vom ngeungau le maw, a kel hong pak beubau le maw, bang a ci zen tam, dip bang ko kei ding, lungtang bang kisai latlat kei dih ve. Ei a te bel kikhuh kik ahih cianga, khatvei bang ka pawlpi uh ah letthatna khat om in ah, siapa un letthat in ah, tua le limtaka nitaka kisin khol e, rehearsal bel bawl e. A te sin dikdek khin in ah, tua le a zing ciang mopawi bawl in, monute mopate vai teng semsem in, tua le a mai hon ding mangngilh hiau mawk. Pai lanlan kei. Tua le si kai ve. Aw, ci, hong kik san kei. Ka lungsim bang phawk ka hiam cih leh, a mai muh ding ka ngak lah het lo hi dih ei ve maw ci phawk kai ve. Pai sekta pen ngaklah huai lo, kimu ngei nai kilkel lo. A bangci ding hi mawk kei cianga maihon ding kam la ngaklah lo. Ei a bel kikhuh kik, kicimtak dikdek khit cianga khuh kik ahih cianga ngaklah huai khol lo e. I hon lo hang i muhmuhsa. A khuh kik bel om mah e. Mate, Jacob bang pen a pu kiangah, ka tu aw, bang deih na hiam ci, ka nunote ci. Ia, a neu zaw pen. Aw, kum 7. Kum 7 cingta, pu, kum 7 cingta hi lo maw, pawi bawlsak ta ve. Ei, ai ve mate. Pawi bawl ngeingai, kikhuh kik. A kikhuh ciang kimu thei nawn lo. Zingsang khuang vak. Tua dan a mei la om lo. Khuavak ciang puanbuk hong hon leh a u pen na hi hei hai mawk. Khuh kikte bel kinungbuai thei e. Isaac ta pen hi pek mah lo. A muh cih lai pah lian na ciang hong ciah pingpeng. Inah, i nungtun ciang pan pawi bawlsak, pawi bawlsak in, pawi man ciang inn sungah lutsak, inn sungah tun ciangah Isaac in a mai a hon. Sibup dektak ci. Hoih lo mahmah, Rebekah pen tang biubeu hi. Amen. Sarah a sih pen a sawt nai het lo, a pa ta vul ningniang a om uh hi inah, Rebekah mai a hon lian leh Rebekah hoihna inah tua a lungzuan, a lunglen khuangaihna khempeuh mangngilhsak vingveng hi ci hi ve. Halleluiah. Tuuno mawpuak i bawl tak ciang, Jesu tawh maitang i kituah lian takteh, leitunga i gilkial, i dangtakna, i lunglen, i khuangaihna, i lungsim dangtakna kimangngilh khop inah Jesu hoihna in tua ni hong zo ding hi ci hi. Amen. Tua leh hih tengah Isaac pen a pa inn pan gam sungah va paikhia, thu lungngai ding va pusuak hi cih sese pen a cim mana va pusuak zong hi lo, lahkholhna piapia hi ve. Eliezer inah Rebekah pen va dawn tak kei leh a inn puak zo lo ding, tunpih lo ding ahi ve. Ahi hang Isaac in gam sung a va dawn sesena pen bang hang ahi a? Jesu inah Pasian kiang hong ngak gige leh Kha Siangtho in hong tunpih zo lo ding hi napi in meitung ciang hong dawn ding ahihna a laklak ahi ve. Meitung hong dawn suk ding. Tua man meitung pan inah tuuno mawpuak ah nuam hilhial a pawi bawl ding. Lungkhamna om vet lo a pawi bawl ding. Ahi zong leitung a ten bang thuak ding? Kahna le hagawina thuak ding. Zani gen ve leh sisan kin uh inn sunga ten bang sa ne? Tuusa lim penpen ne. Ahi zong Egypt gam sungah bang om? Kahna le hagawina om. Hihte zong a lak kholkhol ahi ve. Si a kin uh inn sunga ten nui lingling in sa lim pen ne hi napi inah Egypt mite tacil khem a si kap ziahziah hagawi. Bang lak hiam cih leh repsia tak ciang ei pen tuuno mawpuak nui hilhial nuam mahmah ding a, a pa lo peuhmah leitunga te hagawi ziahziah in a gimna lianpi thuak ding uh cihna hi. Tua dingin Jesu inah hong hemto ding ahi hi. Halleluiah. Tua pawi a man tak ciang leitung hong kumpih kik ding inah note muhna hih mun mah hong paisuk kik ding hi ci. Bang hih ding hong pai ding hiam cih leh kum 1000 uk ding a hong pai ding hi. Tua manin Jesu in Topa ci a mai-ah mi khempeuh khukdin ding. Humpite le tuunote kikhawl kik ding. Eden huan banga nuntakna om kik ding ahi ve. Tua manin Jesu in hih mun tektek hong pai ding hi a ci, mi pen second coming hi, ni pen rapture hi inah, dena i gen i vengte ngak bel second coming a lamen amau a ngak uh hi. Ei tuni a i kigin pen tua ma gimna lianpi a thuak a lo rapture a pai dia ei a kiging hi ta hi. Halleluiah. Gimna lianpi sukha lo ding hi hang. Jesu in hong pai kik tektek ding, hih munah hong pai ding a cihna Olive mual pen tun online khawng en leng a lu pan a tawp pen hong khang dinden ta inah, nidangin khap khat aw a khang hi a, tun mi thatte lo buang a kan zawh nawn lo dingin lamval kikak ta hi ci. Jesu tua munah hong pai ning a cih pen a leitangte nangawnin teci pang. Nai mahmah ta hi leh hih nai zaw ding hi ve aw. Rapture nai zaw ding hi ve. Tua adingin Pasian in phawk loh kal, ihmut kal, pa kha lo ding cih bang om lo ding inah, na sungah limtakin seal hong koih hi ci-in zani gen hi hang. Tua manin tua hong piak hotkhiatna pen hih hehpihna hunah a beisa tu laitak le mailam hun a kici pen mailam hun bang ciang bei ding hiam cih leh rapture ciang a bei ding hi. Tua rapture kipan hehpihna hun bei ding, hehpih nawn loh hun hi ding. Ngawngtan ngiatngiat hun hi ding. Tua le hehpihna hun bei ma-in Jesu na Gumpa na Topa ding na umpak, na sangpak ziau lecin nang a ding na khempeuh a kicing tuuno mopawi ah Jesu tawh pawi bawlkhawm ding hi hang. Korin nihna lian 11 a neu 2na ah, eite pen Jesu zi dingin ah zuthawl piaksa nungak siangthote hi hang ci ahi ve. Amen. Halleluiah. Jesu zi ding, a mopa ding pen Jesu hi in ah, a monu ding pen thu um mite. Tua pen zuthawl piaksa, Jesu a sangsa pekmah zuthawl piaksa hi hang. Tua pen zuthawl piaksa numei in a nuntakna a kep mahmah kul hi. A kankuat nuam om hiam a kicih ciang khat beek a din loh ding thupi hi. Amen. Khat khawng ding liangluang leh tua pen buaihuai mahmah hi. Khat vei ka khua mopawi khat om in ah, nasia taka an kihuan zihziah, tanu tapate diang ziahziah, an min ta, nitak lam nai 3 sat, an khempeuh thuk dingah sabuai zaw maihsa om ta. Tua leh pastor pa ong tung. Tua leh kitenna pawi tengah kibawl toto ding hi ta. Hih siangtho kitenna tawh kisai in ah a kankuat nuamna om uh hiam ong cih leh mandat nawl a khan ding liangluang maw? Mi khempeuh ding to en ngai. Huai piat hiau ai. Jesu adingah zuthawl piaksate in ah i nuntakna pen nidang sang i limkep zawk kul cihna hi. Amen. Nidang sang i siangthosak zawk kul. Nidang sang a dangte tawh i kipaikanna i attat kul. Mite mawhsak theih ding, mite mawhmat theih ding a i kikep kul. Bang hiam cih leh tuuno mopawi ah i mopa ding pen Jesu hi a, a siangtho penpen Pasian Tapa hi mawk ahih manin ah, tua laisan takah ei hong mawhsak ding Satan nisimin i mawhna zongin ah hong pang den hi. Tua ahih manin ah tua hun tak ciang ei a dia siangtho penpen Pasian Tapa tawh limtak pawi bawl theih nang, tua na pa kei leh gimna lianpi lut phei lian ding, Pasian henah hai sagih kibawk ngelhngelh ding leitungah nakpi taka nite, khate, aksite, theihut pulh hong bang ding. Tua ahih manin ah a tawpkhakna a kum 1000 uk zawh ciang Pasian in leitung susia pan siang ding hi guai. Tua ciangin ah van thak lei thak i cih pen tua ciang hi pan ding a, thukhenna taktak, hell a tung mite meili ah, Paradise a tung mite Jerusalem thak ah hong hi ding ahih manin tua kikal hih hun a nai mahmah ta. Pasian thugente bang bangci hiam cih leh hun nunung i a nunung hi ta hi. နောက်ဆုံးသောကာလ ၏နောက်ဆုံးသောနာရီ minute hi ta hi ci hi ve. Tua hangin ah na khempeuhte, thu le late i et tak ciang a dangdangte sangin i kha ading a kician ta hiam? Lungmuanna i nei ta hiam? Nidang bang hi leh lawm, na khamuang ta hia cih hong kidong ek thei ve nidang a. Tun ciang bel tua dan kidot hun om nawn phat loh sam hang maw? Ai kei leh gum ah na kitel ta hiam? I tuahpih peuh dong phei. Na khamuang ta hiam? Cih hun om ahi ve nidang. Nang tu nei leh i zak ding khempeuh phial a kisa tek ta hi a, ahi zong i lungtangah tua Jesu mun i pia ta hiam? I lungsim kongkhak i hon mah hiam? I kalh bikbek lai hiam? Tua pen ei a hi mawk ahih manin ah hehpihna hun bei ma-in Jesu sang mengmeng in. Halleluiah. Halleluiah. Lawm aw, hun nunung sunga om hi ta hang ci-in a kiho vo. I lungtang Jesu ading kong hon ni na kici vo. Amen. Tua hi takte hehpihna hun i cih pen Pasian in a vekpi a i hoih man hi lo, i phat man hi lo, ama hong hehpihna tawh hong piak Efesa lian 2 a neu 8 simna hong piak ahih mah bangin ah tua hehpihna pen bangmah in beisak zo lo hi ci. Rom a lian 8 Rom a lian 8 a neu 38na zong pak dih ne maw? Koi le hi lam hong en dih vo guai, bangmah in sim. a huam bel 39 dongin a huam in maw, tua sungah full stop na om panin cin. Hih piansakna tuamtuamte leitung na Pasian bawlsa khempeuh in Pasian tawh hong khen zo nawn lo ding hi ci. Halleluiah. A hang pen Eden huanah piansaknate in, Pasian bawlnate in Pasian mihing khen thei hi. Bang hiam tua pen Pasian piansak singgah in Pasian le mite kikhensak lo hi ta leh, Jesu Khazih hangin Pasian tawh kipawl mite peuhmah pen leitungah nekna, dawnna, sepna, bawlna, gamtatna, ngaihsutnate peuhmah in Pasian tawh khen zo nawn lo hi ci hi. Halleluiah. Hehpihna sungah a full a kipia ahih manin ah, hih muh theihnate, lawn theihnate, khuaphawk theihnate, nek theih dawn theihnate na khempeuh in Pasian hehpihna beisak zo lo hi ci. Hehpihna pen na lak zahzah, mawh nei penpen nangawn maita hen ci-a piak khong. Oi maw guai aw, Rom a lian 5 a neu 17na i zong lai deh, 16, 17 hi-in ah cingin na et theih na ding uh, 17na sim ni. Mi khat bek, khat, nih, thum, sim. Hehpihna tawh tunga a neu 16na hong khinsak pak aw boih. Pak de maw? Ai, 16na en pak lai ni ei. Hehpihna sunga om mite pen maw guai a lamdang dan. A pualamah i om le bel a tuam khat hi. Hehpihna sunga om mite peuhmah pen khialhna tampi tak om ta leh dik hi cih piak khong thupha hi ci zen ahi ve. Halleluiah. Khatvei khut beng ziahziah ni guai aw. Amen. Tua ahih manin hehpihna sungah i ki-ap ding, hehpihna sungah i lut ding, Jesu pen Gumpa Topa sanga ama mun i piak ding thupi mahmah hi ve. Tua hi kei leh Pasian in ah a malmal a a ciapteh mawhna teng thu hong khen peuhmah leh tua mawhna bangci thuak zawh mawk ding. Na tua mawhna nang le nang in zong paikhia thei lo, hemkhia thei lo, puakhia thei lo. Hong puakkhiatsak thei pa na Topa in na san nak leh hehpihna sungah aman huang sungah hong tumpih a, tua hehpihna huang sungah tum mi peuhmah pen bangci khialhna tampi tak om khit ciangin a kilawm lopi mah in bangci dik hi cihna piak khong thupha a om hi ci. Amen. A mawh lo hi lo, a khial lo hi lo, mawh lua, khial lua, hoih lo lua hi napi dik hi cih piak khong pen hehpihna thupha ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah bangin ah hehpihna bangzah tan thahat hiam cih leh a nuai lamah 20na i zong suk lai deh. A lian 5 neu 20na. Lem thei hiam? Pai le khat, nih, thum, sim. Khialhna bang hiam cih a kilat nanga thukham kipia. Mawh cihcih pen bang hi a, mawh nei mi cihcih pen bang hi mawk hiam cih a kitheih nanga thukham kipia. Tua manin khialhna a tam semsemna munah hehpihna hong lianzaw semsem hi ci ahi ve. Amen. Mimawhpa a mawhna hi cia phak leh tua mipa a lutzawh nang hehpihna kong hi cia kihon hi. Migina lopa a mawhna hi cia phak leh tua mipa hehpihna huang sung a lutzawh nangin kong hi cia kihon hi. Mawhna sang hehpihna kong lianzaw den hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni guai. Amen. Bang hiam cih leh Pasian tate adingin Pasian in a mawh penpente mah it hi. Mawhna bel mudah hi napi in mawh nei mite it hi Pasian in. Halleluiah. Tua manin ta guk sagih giat a nei papi nupite in ah, inn ah a tu ngimngem tate sangin ah, a sia penpen i a tan pate i pianzen a lungtang uh khoih zaw ci lai zang ahi. Zan ciang a tate sagih bang inn sung ihmu dipdep, naksia depdep, khat pa pen kawm hiam kithei lo. Tua a ihmu a sagih teng ngaihsut a nei loin, hia pa mah tu laitak koi khawm tam, koi a kua tawh kitawng cian tam, tua pa ngaihsunsun hi ci hi ve. A sia penpente mah nu le pa lungtang a om pen hi ci. Tua ahih manin ah hehpihna kici, hehpihna huang hong kihon tak ciang, Pasian in mite mawhna khat a neihna le khial hi cih paihkhiat hi lo a, tua mawh mite koici leh limtakin hong thuman thei ding, koici leh hih huang sung limtakin tum thei ding, Pasian lungsim a zo penpen tua mah hi ci ahi ve. Amen. Tua hi takteh mihingte mawhna tampi om mah taleh, tuate sang hehpihna thahat zaw, hehpihna lian zaw, hehpihna vanglian zaw. 13na a tunglam hehpihna i zong paksa dih guai. A neu 13na bang na ci zen hiam cih leh, tua bel hehpihna huang sunga om lote in tel zo ken cin maw. Hehpihna huang sunga tungsate in lah a hi mah hi pah hi ve. Thukham om i sim deh, khat, nih, thum. Amen. Halleluiah. Thukham khempeuh a beisak Jesuh Khazih ahi hi. Thukham om ma leitungah bang ci a le, thukham om ma pengin leitungah mawhna om khin ci ahi ve. Hi lo hia? Thukham kua tung kipia hia? Pasian in Adam le Eva tung pia, Moses tungah pia, siampite tungah pia suksuk mate. In tua ma pekpekin vantungah piatana om khin ci ve maw? Tua ahih manin thukham om ma pekin mawhna om khin hi. Ahi zongin ah Jesuh Khazih na upna ka na sana hehpihna huang sung nong tum leh maw guai, en leu cin, thukham a om lohna munah Pasian in mawhna ciaptehna laibu nei lo hi ci ahi ve. Thukham om lohna pen i cih tak ciang Jesuh i upnak le ut peuh ne ding, ut peuh dawn ding, ut bang gamta zeizia ding cihna hi lo. Thukham hi nawn lo, itna huang sung hi ta tua pen. Amen. Jesuh in hong piak thukham khat om ve, khat. Hih a piate in dawng sin aw tua. Thukham khat kong pia hi ci. Bang hi ta tua pen? Johan 13 a neu 34na, ken note kong it bang note khat le khat na ki-it un. Tua le mite in ka nungzui na hihna hong thei ding hi ci ahi ve. Thukham khat bek kong pia Jesuh in. Amen. Tua ahih manin itna ahi ve. Itna a nei mi in thukham khempeuh a zui khin ta hi ci. Rom a lian 10 a neu 1 pan 4na dongah tua adingin Jesuh in ah thukham khempeuh a beisak hi ci. A thuneihna beisak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin thukham om lohna mun a cih pen Jesuh itna sung hi. Bang hiam cih leh thukham kul nawn lo, itna lianzaw cihna ahi ve. Thukham sang itna lianzaw. Gentehna in ah, Pa Kap pen khuasung pai ding a, a mawtaw tawh vil sang nawh tai peuhmah in ah, tua leh a mawtaw nungah phiuh van khat hong kia. Tua leh haupu va pai phei. Bang ahi a ci, a et leh, ci ci leh a hon leh 10,000 lai vive. Kar 50. Ka laisai, Pa Kap kua pai ding ahi tam maw? Van pai ding ahi tam maw? Van lei ding ahi tam maw? Bang khat lei ding ahi tam maw? Hiu, tai vingveng ta. Aman la thei peuhmah lo, ka laisai. Aman haupu in sum deih maw deih lo? Deih mahmah. Ahi hangah amah pen thukham zui mi khat ahih ciangah mi na deih gawh lo ding, gu lo ding cih maw ci, thukham tang mi. Tua ahih takteh bangbang hi leh i pen a sum ka deih mahmah sam hang mi na hi a, kei a hi lo ahih takteh ama theih lo a la leng a gu, a deih gawh suak maw ding kaih ciang deih mahmah napi koih hian in ah nusia ziau hi. Thukham zui ahi ve tua pa. Ahi na, nang tua pa hong piangthak, hong piangthak in Jesu itna tawh hong kidim tak ciang, tua leh Pa Kap hong pai, a sum kia lian mawk, a et leh mu, sum deih mahmah aman zong, ahi hangah Pa Kap pen it pia it ahih ciangah, Pa Kap mun khat tung ding a, sum tuen ding maw, ahih kei leh van lei ding maw, bang khat peuhpeuh hi ding a hong khawl ding, a mawtaw hong hong ding, a sum na om lo ding, dah mahmah ding. Kum khat tawntung a sum a pai a khol khempeuh mansuah, an zong ne zo lo ding ahih takteh ci Pa Kap it lua ahih ciangah a sum tawm in ah tawh, inn mai tawh kikalh hi mah ta leh a huang sung lam luatsak hi ci, mi muh loh ding a. Bang hiam cih leh ken hi a nusia mawk leh mi khat in tawm leh la ding a, Pa Kap in ngah nawn lo ding ahih takteh Pa Kap lungkham lo ding ci-in aman la in ah a huang sung lam luatsak. Sum deih maw deih lo? Deih, deih mah. Ahi hang Pa Kap it ahih cianga mi khat pen a top khak ding, mi khat pen a guk khak ding, patauhsak in a huang sungah man luatsak zaw. Tua in mi na deihgawh ken, mi na la ken cih sangin ah itna pen kicing zaw lo hiam? La ken cih leh nusia ziau a, a nungin mi in tawm ding, Pa Kap in ngah tuan lo ding hi. Hiang Pa Kap a it pa in ah mi in tawm a cih la in a huang sungah luatsak. Pa Kap in a sum om loh luan theih ciang lungbei ning nianga ong ciah in ah kong hongin ong lut phei leh saphuk lai khat a huang sung nom leulau mawk, a sum teng a vek a na om. Itna hang a ve tua pen. Tua pen thukham sang itna vanglian zaw hi. Thukham om lohna mun a cih pen itna huang sung hi. Tua itna huang sung Pasian in mawhna ciaptehna laibu nei nawn lo hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni guai. Amen. Ong itpa itna sungah kipum ap ding hi hang. Ong itpa itna sungah ei mahmah tum ding hi hang. Tua hi leh thukham tang a kidek hi nawn lo in ah ama itna in ong zo thawh a, tua in ong tonpih ding hi zaw hi. Tua ciangin ah mite in keima nungzui na hihna uh thei ding hi ci mawk a ve Jesu in. Tua dingin Topa'n thupha ong pia ta hen. Guai aw, tua hi leh tawmvei cik a la ciang hi deihna. Minute 10 mah ci ni. Zan le khatvei ni pen i minute lap kei mawk hang ei guai. Maw, ena den ciang phit ong kimut ciang i tuntunna pan ong pai velvel mai uh la. Minute 10. Hia tengah mah zang ni maw. Minute 10 lian a la ciang zang pak ni ei, va pusuak pak guai leh. Hun lap kei sawm ni ei. Kai le i lam ong zuan toto vo. Hehpihna in thukham pen zo in khuplet ngingei hi ci ei ve. A hang in ah thukham tawh kisai-in mite dik zo lo, siang zo lo, mawhna kibehlap semsem ahih manin ah Pasian in piakkhong a kici mawh pipi, khialhna tampi neite le mawhna tampi neite le dik hi a cih pen Satan tungah ei naupang pau bang hileh Satan tungah a engtat mahmahna ahi ve. Pasian ne kei vo cileh nesak, pai kei vo cileh Satan paisak, en kei vo cileh Satan ensak. Tua teng va sik kei vo cileh siksak hamtang den ahih ciangah a tawpkhakna ciah Pasian in bang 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 bangte ciamteh nawn loin Jesu a upnak le mai ta hen ci a piak ekna pen Satan nasepna khempeuh a sukmaina hi gige hi. Tua ahih manin ah thukham om lohna munah mawhna ciaptehna laibu kinei lo hi ci. Ahi zongin i phawk ding khat pen Zawng Masa a lian 3 a neu 9na ah Pasian tate lungsim le leitung mite lungsim tua in sai ding hi. Tua hehpihna huang sungah i om kei leh tua hehpihna thukham kizang lo, mawhna ciaptehna om lo cih mawk pen ut bangbang sep theihna hi ding hiam a ci om kha ding hiam? Hehpihna sunga tung mite peuhmah ut bangbang sem cih bang om lo hi. Bang hiam cih leh amaute in Pasian tate lungsim pai hi ci. Halleluiah. Tua hi lam en dih ni le guai, hi lam hong en vo, Pasian tate khat nih thum sim. Mawhna zong bawl nuam lo uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang bawl nuam lo uh hia? Pasian tate in ah Pasian lungsim pai uh hi. Amen. Pasian lungsim pai lopi a maw, hehpihna huang sung i lut khak leh tua pen a lauhuai mahmah, tapidawte gal suak ding hi hang e. Gupkhiatna a siasak a pengsak suak ding hi hang e. Gupngah Jesu sang takpi a hehpihna huang sungah a lut lianten maw, Pasian lungsim pai, Pasian tate lungsim nei hi cia mawhna bawl nuam lo hi ci. Halleluiah. Mawhna bawl thei lo a ci lopi, zu dawn thei lo ci lo, zu dawn nuam lo. Amen. Za tep thei lo ci lo, tep nuam lo. Hi le lai ve. A kam zong om lai ve, a khut zong a ka sehsa lai ve. Tep thei lo i pem lo, tep nuam lo. Halleluiah. Lawm aw, mawhna bawl thei lo ka hi kei a, a bawl nuam lo ka hi zaw na kici vo. Bang hiam cih leh Pasian lungsim pai ka hih man hi ci o. Amen. Halleluiah. Wen khan dih ni guai, ka nung ang zui vo. Kei pen mawhna bawl thei lo ka hi kei a, mawhna bawl nuam lo ka hi hi. Kei pen zatep thei lo ka hi kei a, zatep nuam lo ka hi hi. Kei pen khaini muam thei lo ka hi kei a, khaini muam nuam lo ka hi hi. Amen. Tua hi i nuntakna pen. A sem thei lo hi lo. Sem thei lua. Yang sem nuam lo. Tua lungtang pen Pasian tate lungtang hi ci ahi ve. Hehpihna huang sungah a lutte lungtang ahi ve. Inn sungah teng napi a ta lungtang i neih theih kei a, khualak lungtang i neih leh bel i pa van gugu lel ding hi a. Sum khawng gu ding, na khawng gugu gugu ding. Inn sungah nu le pa neihsa a gugute pen ta lungtang a nei lote hi. Pa i lungtang i muh a, ta i lungtang i neih nak leh mawhna bawlna ding i mai a om zihziah zong bawl nuam lo ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Joseph bang en ve vua, mawhna bawl theih nang om hi lo maw? A khuan a zi in zong pia hi lo maw? Maw, a khuan a zi in miatna tapi hi. Ahi hang bawl nuam lo hi ziau. Tua hi ve thupi pen. Pawlkhat pen a khuan a zi ngah lo mana mawhna bawl lo kha hi bek hi. Tua bang ding lo Pasian deih pen. A khuan a zi tampi tak ngah ding, ahi zong bawl nuam lo ding. Tua hi Joseph bang pen pawlkhat in ah, a tua zah ciang zawzen pen a chauh hi lel lo ding. Chauh lo lua kisa ta nei ve le, a nuai a simsuak leng maw? Tua hi ciangah a bawl nuam lo hi lel ahi ve. Amah pen Potiphar in ah sum tawh a lei hi in ah, a ut bangbang a a sawl theih, a ut bangbang a a sepsak theih hi in, amah khualzin neih ciangah a zi zong pen vuanzi khat i zi sam pen sia lo lawmlawm sam ding hi a. Tua hi ciangah ta pu khualzin kala Joseph aw, hong pai dih ve, hiang tu dih ve ci. Io, ka nasep zo nai keng, kei ka sep ding tampi om ci. Tuate pen kei khut nuai hi lel ve aw, sem ken ci lang kei thu hi lel ve, hong tu phei ve. Hai taktak ci, bangmah thei kei ci. A pi, kei ka sep ding tampi te hong tu man hi, hiat kei ning ci. A nu ni a sapsap pen kingah lo ahih ciangah lawmnu'n zong ama hihna zang ta, a tonu hi mawk a ciangah, Joseph, hong pai, ka sila hi te, hiat tu. Ci lian sila hi mawk ciah a meng pen nial thei lo hi ta, pai ve tu phei. Bang a pi? Hon hoih lo ta, ka thagui nang mek. Ka khe khawng mek aw. Hun sue bala. Hun sue to. Ka tan mek aw ci, tan mek. Ka bei khawng gol lo, ka bei khawng mek aw ci. Ya, ka awm le ka batsam kilet kei va, hi lam teng mek sin. Hun sue a zut to sin ci. Meksak. Hi lam hi zaw ve aw ci mawk. E khai ci lawmpa, tai pah man phei a kawng gui a man, tai suak a bawmbi cian lian. En vo, hih Hebrew mipa na hih ban bawl sawm zen a ci, zoh ti om mahmah hi. En ve vo, hiah ka khut tung om lenglang lai ve. Joseph a dinga hi keng, pai keng cih theih nang zong om lo. Tua bang khut tung tawi lian en mawk ahih cianga, tua le mawhsakna thong sungah kikhum. Hi ta leh Joseph in ah a sep thei, a hih loh lam zong thei, a uppa zong tel ahih cianga a tuntunna Pasian in maipha pia hi. Halleluiah. Tua ahih manin eite pen mawhna bawl thei lote hi lo hi a ngei guai maw? Mawhna bawl thei ding a zi a chin zong pih mi lo ni teh, sancheng mi lo ni teh. Ahi hang ei pen Pasian lungtang i pai nak leh bang hi ta? Mawhna bawl nuam lote hi ta hi hang. Halleluiah. Tua ngiat dingin Kha Siangtho nong sam ahi ve. Gupna kitel piangthak cin tunna peuhpeuh ah teh kawikawi cih bang hi lo. Hi sinsen a kalsuan suak ziuzeu a, tuuno mopawi siangtho taka Jesu tawh nupa suak dingte hi hang. Tua huang sungah lutte ve, mawhna ciaptehna om nawn kiuhkeuh lo, thukham khempeuh hehpihna in khuplet zo mang ta. Cih pen tua hi ei guai aw. Tua ahih manin ah Pasian adingin ah na nuntakna limtak na kep theih zahzah thupha om ding hi. Paikhiatna 20na Moses in thukham a piak pen 10 hi a, Jesu in hong piak pen khat bek hi. Denai sim, note khat le khat na ki-it ding uh hi, ci ahi ve. Hebrew a lian 6 a neu 18 i zong dih deh guai. hiam? Hebru a lian 6, a neu 18na ah. Lam malang zaw ei, hih lam hong en dih vo leh, tua hi a sim. A tel thei uh hia? Tua hi a, a kikhel thei lo thu nih kithuap hi, ci ei ve hi tengah. A kikhel thei lo. Ahi zongin ah, tua pen bang ci, amah a bel eite in, eite mai-ah hong kikoih lametna thu kiptakin i letcip nading i tha hong nuamsak ci hi ei. Tua leh kikhel thei lo thu nih pen bang ahi tam? Matthai a lian 5 neu 17na bang ci hiam cih leh, tua zong i zong pak dih maw, Matthai lian 5 neu 17na. Na en pak vo. Moses le, hong suak ei, hih lam malang zaw ei le. Moses thukham le kamsangte thuhilhnate a phiat dingin a hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. Mosi thukham, thupiakte, kamsangte, thugente a phiat dingin hong pai hi lo hi. A kicingsak ding hi a cih ciangah pen, dena i gen mah bang thukham in deihgawh ken, gu ken, la ken cih pen la lo, nusia takpi. A itna in ah selsak zaw a man lohna ngah kik theih nang. Tua i gen tak ciang kamsangte thugen, Mosi thukham Jesu in phiat hi lo hi. Phiat lo hi. Bangci? Kicingsak hi. Amen. Tua ciang hih Lai Siangtho a kithuap thu nih a cih pen bang hi ding? Thupiak masa le thupiak nunung nih kithuap hi. Huai, tangthu khat gen dih ni. Esther Lai Siangtho i sim ngei tek hia? Esther Lai Siangtho sungah kumpi lian mahmah khat om in ah, Ahasuerus kumpipa in gam 127 uk hi ci. Tua lakah ei tawh kinai mahmah India gam zong pai ve. Tua le tua gam pen lian lian ahih cianga pawi lianpi a gambup huama bawlsak. Tua man cianga amah i naseppih teng, kumpi naseppih teng a dinga tua ma pawi khat bawlsak ci ei ve. Nasia taka bawl, tua tenga state lianpi khat lam in ah, tua le a zi Vasti pen melhoih, a hoih, a gam mite lak nuam, tua pawipi khat bawl in ah, tua le Vasti va sam vo guai, hih teng ang tuto bang hi, tawmvei cing kila khen o. Bang hiam cih leh ka gam mite lak nuam ing, gam mite kiangah hih pen na kumpinu hi, koikoi mu leu cin zahtak pia un, a thu mang un, ama cih bangbang sem un, ci-a zong a lak nuam ahi ve. Eng Vasti pai lo se hial, pai nuam lo. Khatvei samsak kik, pai lo. A pai loh tak ciang kumpipa pen a mai hong sia. A sawt ding hi, kei hong kilak pak hen. Hong pai pak hen, hong dak pak hen, tua le man ziau ding hi. Kumpinu a Pasian, kumpipa sawt lo ding hi, hong pai pak hen, kilak pak hen, ciah kik pah lel ding hi. Hong samsak hi a cih leh man mahmah keng, kei zong amah bangin pawi bawl hong pai man lo ding, pai lo ding ci aw va gen o. Tua le hong pai lo ding a cih ciangah kumpipa heh lua, a mai suang kilamdang kei ciangah a naseppihte in kumpipa aw, bang dingin hih zah in na mai kilamdang hiam, bang dingin na melsia hiam? Za lo na uh maw, tua ka kiho teng kumpinu ka samsak a hong pai lopi. Ka lai kumpinu tangial pen kumpipa in a meng piansan hong pai lo hi zen. I gam ah hih thu kiza le pen nupate innkuante kisemang ding hi, thusia piang ding hi. Tua in vaihawm kul ci, bang vaihawm ding hi a ci. Vasti pen kinial henla, kumpinu suak nawn kei henla, a dang khat kumpinu kiteel hen ci. Vai, na khawl hi vo. Vasti hawlkhia dingin a dang lak ding cih mawk pen. No hih zah melhoih muh ngap maw ci. A naseppihte in ka laisai kumpipa. Nang huang puan a kan ngei lohpi. Ka lai huang puan kan le cin na gam hih zahta lian, nungak hih zahta tam, nang Vasti bekbek mu na ciah hoih a sa lua hi teh. Tua bang maimai, pam a pai phei leng, lom 300 tam lua. Ka gam sung tua zah tam maw? Tam e, nang amah bek mu hi ve cin. Tun kipasak mahmah lai ven. Aw, tua hi tak, vaihawm ve aw ci, vaihawm toto, vaihawm toto, vaihawm toto in tua leh A munmun pana nungakte suhsawng zia kipuak. Kumpipa teel ding hi ta zen ahi ve. A munmun a guai aw, kumpipa zi ding, tenna om ding hi, a kipia zo peuh kipia thei, a ut peuhpeuh va kipai thei hi cia. Mite pen pai ngei ngai kei, tanu nei khempeuh in puak. A hoih a hoih kei zong puak kam thu hi ci. Puak ngei ngai kei, nupa khat bang ei a zong puak le ngai uh ci, ei a khong koi laka veivai bang. Ei peuhmah hi lo, kam thu hi. Ngah mawl ci, nang kumpipa sungpa ut lo maw na ci, a tua bel ut mah lo dia ci. Puak ni e, bang maw le a lah piansaite khong kawm leng. E puak sak kena va khol kei uh ei ve. A tua banga mi tampi tak a munmun pana kikhawm ngei ngai. Tua sung pana Esther in ngah hi lo hi mate. Esther in hong ngah. Esther in hong ngah tak cianga amah pano Mordecai vaikhak mah banga a minam zong gen lo. Bangmah kamteh lo. Tua bang om hithiat hi napi inah, tua laitaka kumpipa maipha ngah mahmah Haman, galkap mangpa. Kizalian a sak mahmah, amah hong tum nak le mi khempeuh kun diamdiam, kun diamdiam, kun diamdiam. Mordecai pen kun lo hi ci. Kei Judah mi ka hi ci tiuteu ahi ve. Halleluiah. Khristian ka hi hi i cih ngam ding thupi hi guai. Mun khat pen nek ding kilui phei. Havo le hai khat teng kihawm phei. Ai ve ma tawh cia bung vut tuan lo ding. Kei Khristian hing ci ngam ding. Ngah ding tiuteu, kei Khristian kun lo ding ci mawk ahi. Tua le lawmten patauhpih lua hi lo. I maw, Pakai aw. Haman vala thu nei om lo hi. Kumpipan ama cih peuhpeuh khat beek nial lo hi. Hong dawm lo ding hi. Kun tawm beek kun ziau lel ve. Kun lo e, ka Pasian kun ken ci hi lian mawk ahih cianga. Tua le amah pen tang gega ding den ahih cianga Haman zong a lungnuam lo. Tua le hih pa kumpi inn sung ka sung tum ciang ka pusuah ciang mite kun diamdiam bok diamdiam in bang hang hih pa kun lo hiam? Upa aw, mangpa ka gengen mah uh hi, ka zolzol mah uh hi. Kei kun kei ning, kei Judah mi hing ci hi ci. Judah mi e, ka laisai. Phawk khat nei lian ing ei. Hih Judah mi teng peuhmah thatlum khin ding ci lian. Tua le Haman inah Mordecai bek hi nawn lo, a minam a thah ding vai hong hawm ta mawk ahi ve. Kumpipa kiangah ngen peuh leng kumpi man ka thu nial ngei lo. Hih peuhmah ka lungnuam lo den kei ahih maninah ci Haman inah Mordecai thah ding bekbek ngaihsun inn a tun cia lawmte tawh kikum. Aw hi e, nang thuthu a piang hi lel lo maw, khuam phut o. Hih 75 sang khuam khat phut kha vawhsa koih. Kumpipa kiang phalna ngen ding. Inah ciang, vai teng hawm ding. Cia hong hih lian takteh kumpipa inah Haman pen a thuthu a man ahih cianga kumpipa aw, i gam sungah hong nawngkaisak nuam mahmah minam tawmcik le komin tua teng siak siang ziau leng maw, vai khempeuh a siang ding hi ci leuleu. A lai tua leh nangmah i hong muan pen i hong thudotpi ven, na cih bangbang ahi kei de, ci-in aman zong a silpia. Tua ni tua kha inah Judah mite khempeuh om omna ah kithat mai dinga a neihsa khempeuh kilaksak ding hi ci siltum. Tua siltupsa peuhmah maw kumpipa in zong khel thei lo ahi ve. Tua lai kihawm ziahziah, lai kihawm ziahziah inah Mordecai in zong ngah lian. Ka laisai. Haman in vaihawm ta hi ve maw? Amah zong, Topa aw, hih lai mu aw, hih lai thei aw ci a puan bal kek, leivui la a lua buak vut kibuak puan hampi silh. Tua tenga kumpi huang sunga ding thiamthuam kei. Nidanga huanthan puan tawh na dinga a kun loh bekbek zong a heh lo khin Haman pen. Tun huanthan puan zong na silh nawn lo, ippi puan silh, vut kibuak. Tua tawh na ding niainuai lai la ci a heh semsem. I pa peuhmah zong mu nuam nawn keng, ka muhsim ka lungsim na lua, that mengmeng nuam ing. Tua leh Esther pen inn tungah hong vak hiauhiau inah Mordecai pen a tua ci kei a muh tak cianga hih Judah mite peuhmah lungkham sinkhamna a neih uh cianga a pa kiang sandah piah thei uh ahi ve. Tua ciang puan hampi silh vut kibuak cih pen vai haksa khat tuak hi ngel ding hi ta. Koi lawm va tai le ha kongcingpa va dong sin, kumpinu in bang vai om hiam, haksatna bang nei hiam cih hong dongsak va ci o ci. Bang taisuk tiuteu va dong. Kumpinu kiang hih bangin gen o. Tua ciang a lai zong puasak paito. Kumpinu in lai hong sim. Judah mi khempeuh thah mai nading hi ta. Hih hun adinga Pasian in kumpinu hong suaksak hi. Na dai om leh nang le na innkuan si ding hi teh. Judah mite ding Pasian lampi khat hong veve ding hi ci. Halleluiah. Lampi khat hong ding hi. Khat a kikhak le khat hong ding hi. Khat a kikhak le khat hong kik ding hi. Mordekai in um hi ei guai. Amen. Bang hiam cih leh kei ka ginat loh manin hih a thuak hi lo. Pasian hong piak thu ka zuih man hi. Topa aw thei in a ci sandah pia hi ve. Pasian thu i zuih mana hong piangte sandah kipia thei hi. Ei zu dawndawn mana tuapna khong sandah i piak hang man nei lo. Za teptep mana TV ngah khong sandah i piak hang man nei lo. Pasian thu i zuih tintenna hang hong piang haksatnate i ngaihsutna kilakto thei. Topa, kei ka ginat loh mana hih hong piang hi lo. Nong thupiak, mi mai-ah kun lo, milim mai-ah kun lo, nangmah kong zahtakna a piang hi thei o ci len ahih cianga Pasian vaisuak ziau ahi ve. Halleluiah. Tua leh tua hong hih cianga Esther in zong ka lai hi mah hi. Ka sih leh hong hi ding mah hi mawk lo mawk. Thu zasak kik pah. Ni thum sung kuamah an ne lo ding. Ganten zong an ne lo ding, tui dawn lo ding. Vekpi-a antang thu ngen ding. Kiang ka nasem numeite tawh antang ding, thu ngen ding. Ni thum khit ciang ngeina om lopi kumpipa kiang pai ding hi. Kumpipa sap lohpi-a pai pek mah bel a kham ciang khut a khak kei nak leh thu khen kul lo, khailup hi ciang. Ka sih leh hong si ning, hong sam kei, kha khat val tang sap lo. Ei hong pai ding hi, thu ngen ni ci. Thu ngen kuamah an ne om lo, gante zong kikhah lo, an kihuan lo, tui kitawi lo, naupang naungek nangawn an pia lo, thu ngen ziahziah. Ni khat ni nitak hi ta, a zan ciang a naungekte bang gilkial kap kei, zing ciang naupangte gilkial kap kei, tuute zong kikhah lo, bawngte zong kikhah lo, buk sungah, aw, aw, ci kei a thu ngen uh hi ta hi ve tua. Antang thu ngen hi ta. Tua leh khuasung khempeuh ganhingte ham ziahziah. Vok bel khawi liang kei un cin maw. Akte khawng va tawtte khawng buk sungah gak, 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 ci kei. Tua pen thu ngen uh hi ta hi ve. Ni thum a cin cianga kithawi ning ei, lawmte, no thu na ngen uh. Kei kumpipa nong sam lo, kha khat val ta. Va pai ding, ciangkhut hong khak theih leh ken thu gen thei ding. Ciangkhut hong khak kei leh nungta i kimuh tawpna hi ta. Milian ahi ve. Pai phei. Kumpipa tua la va ding phei. Tua leh hong lut phei lian. Galkapten a bang nang hi tengah delh phei ziahziah, man ding a delh phei lian. Kumpipa in a bang a ci et phei hei hai kawmkala vantung in bang en en na hia ci tua kala khut na dok phei ziau. Ciangkhut khaksa hi ziau, Esther in na man ziau. A ciangkhut dawn len ziau, kuaman su thei nawn lo, mite nungtawn diamdiam, nungtawn diamdiam. Kumpinu aw, bang vai nei na hiam? Bang ngen nuam na hiam? Bang pulak nuam na hiam? Hong ngen in, ka gam phel dong hong pia ding hing, ci mawk ziau ahi ve. Halleluiah. Pasian in maipha hong piak nak leh maw guai, na khempeuh hi toto hi ve aw. Tua leh ei hi leng bel phauhte tuan pah ding hi. Mah tua ci lo, kumpipa kiang a gen nop tam lo zawzen ahih cianga gen nai lo. Kumpipa aw, na maipha ka ngah takpi a, kei kong ngetna hong pia ding takpi na hih leh ka anhuan hong neksak in, ci lian. Ka lai hoih ei, Haman ciamte uh nitak ciang Esther kiang an ne ding. Aw leh kumpipa sakol lengteng bawl khol ing ei, an ne ding a hong pai pah hong tung uh. Kumpinu in a limtaka setaka bawl, ka tui tuamtuam lui, zu hong pia, khamsak melmel. Esther bang a na ngen aw, kei kumpipa kei thu thu hi lo. Ka nget bang ka gam phel dong pia ding. Haman ciamte uh, gam phel dong pia ding. Gam phel dong piak ziau cih pen mi kim tungah mawk pau theih hi lo. Tua hi leh kumpinu in bang ci hiam cih leh, aw leh ci pah nai lo, kumpipa aw, kong ngetna hong pia ding a, na mai ka muh taktak leh zing ciang khatvei hong neksak lai, ci lai. Kumpipa lungsim a sosak ahi. Bang hi pek mah ding hiam? Hih zah nangawn gam phel dong ka khap pen hong ngen nai lo lai. Tua sang a lianzaw bang om hi ding hiam? Lunglut lo ta kumpipa pen. Haman zing ciang pai baih ding hi maw? Sakol lengte baihsak koih maw? Na theina, aw leh amah zong ciah. A ciah cianga Mordekai pen vutpi vaipi tawh nuam thiamthuam ahih ciang hih pai va liak luak Satan nuam pang. Tun zing ciang kumpipa tawh an ne ding hi lai. Lungnop lopi in pai nuam keng. Khuam man ta maw man ta. Tu zingsang pen kumpipa kiang phalna va ngen pak ning, khailum pak ning, tua ciang an ne pai leng hoih inteh. Cin zingsang khuavak ding kal ngaklah lua, Mordekai a thah ding ngaklah lua, ihmu thei lo hi. Tua zong vak si le. Pai hong vak mengmeng, ak zong khuang hak si le khang mak khin uh maw le. Khuavak ding ngaklah lua, ihmu thei lo. Bang hang? Mordekai that nuam lua. Ihmu thei lo, zingsang nai 4 sat petmah. Ihmu thei nawn mahmah keng, pai lel ding ci. Kumpipa tho nai lo mah ding ven, phamawh kei. Inn tual a ngak lel ding ci, inn tual a kipei pei. Vak van tua zan a kumpipa ihmu thei lo. Lum ta ni guai. Zan ihmut kham ta lum ni a ci, lum hi dia din tua leh kikaw cilik den ci. Mengme suk ding kithawi pan leh, eh, bang dia khoih? Kumpipa, kei ka tat lohpi, kei bangmah tang keng. Hi maw? A lawmpa, kumpipa mah a ihmu hi lo maw tang kei. Aw hi maw? Ihmu, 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 dai tak ihmu aw ci. Eh, nang hi cei, ci leuleu. Kumpipa ko tang kei. Hi maw? Lam nang si, tho, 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 na vekun tho ci leuleu. Mu thei keng koi. Lai-at pa, i thuciaptehna laibung la dih lawm. Ihmut suak hiau kei mawk in a hong sim dih o ci. Ue, dih, dih o e, bang pan pan ding ka hia kumpipa ci. Tunai a pen, a teng simsuk le cin hi lel. Tua leh thuciamteh pan lai hong simsuk, hong simsuk leh kumpipa a thah 20. Mordekai in mu. Mordekai in a Esther kiang gen. Esther in kumpipa ko. Tua hi ciangah kumpipa in hun lap taka mansak in a, tua gel kithatin kumpipa nuntakna suakta hi. Ci hi ve. A thuciapteh dan uh bel kician peuhmah hi ve. Mate. Mordekai in a kumpipa ko zong ci ziau lo. Mordekai in thei a, Esther kiang gen a, Esther in kumpipa kiang ko hi. Mah tan ten khawng zong kician mahmah kul lei ve. Tua hi kei leh kinusia kha dih ven hun ciang. Tua leh kumpipa in khol hi uh. A dangpi khat hong pai hi ciangah lungdam a kiko ta hiam? Mordekai tungah lungdam kohna vai khat peuh i hawm hiam ci. I hawm kei, kumpipa nang nong sawl lohpi ci. Ka lai mawk peuhmah. Hia hun lai ahi mah ahi ve. Kei hong thah 20 tawmcik bekin a sam. Tawmvei sungah kiman khia man hi kei leh kiman dektak mawk peuhmah guai, bangci lungdam koh ding. Hih Mordekai tungah lungdam koh nuam ing, bangci vai hawm ding hiam? Koi mi khat peuh om hiam, khuadak sin uh ci mawk biangbuang. Kumpipa, zingsang nai 4 hi pan kuamah tho nai kenteh. Hih ta leh zong khuadak pongpong ve vua. Kei ka lungsim nuam nawn kei, hih tan ve i diah hi hiat mawk pen. Pa khuadak pongpong ve vua, kumpipa lungkim nang na tutsa na nialnial uh sang dak khia leu ci kician ahi pah ve. Cin tua leh kisawl in tua leh kong hong a hong dak khiat uh leh Haman pen inn tual ah na kipeipei kei ci. I pa thawh ding ngaklah lua. Phalna ngen pak ding, Mordekai khailum ding, tua tawh vak pai, an ne ding a ci pen inn tual na kipeipei. Eh, mi khat hua teng a vakvak mah ve aw. Hei, inn tual ah vakvak kua na hia? Galkap mangpa Haman hi ngei ci. Ka lai sai bawlbawl bang ei. Nang hong pai kei lecin zong kumpipa in hong samsak veve ding. Hoih lian ei. Hong pai teh aw, kumpipa in hong sam ei ci. Haman a zak ciang ka lai. Hoih lian ei. Bawlbawl bang ei. Kumpipa in hong sam kei leh ken lutkhuan ka nget veve ding. Pasian vaihawmna khempeuh bawlbawl bang hi. Amen. Bang hiam cih leh kumpipa sam kei leh zong Haman in deihtaka lutkhuan a nget kul ve. Kumpipa sap lo kimawk lut thei lo ciangah. Tun aman hong sam tawm hoih ngel ei, pai to. Kumpipa in Haman, nang a laih thei ngel ci ei lawm, nong zing tat hoih ei. Pai phei o, vai khat om ci. Kumpipa bang vai om hiam? Hong gen in. I gam sungah ka pahtawi nop mahmah mi khat om. Tua koici pahtawi leng hoih ding hiam? Hong gen in ci. A lai sai. Kei kai zen ve maw? Hoih e kumpipa, nangma tuanna sakol tung tuang henla, na kizepna teng tawh kizem henla, amah i mi khat in kai in ah, kumpipa na pahtawi nop mite hih bang kibawl ding hi ei cin, amah i mi khat awng kawikawi hen. Ka lai saptak ci ei lawm, hoih ei. Nang mahmah hong muang pen ning, paisuk inla, hia kulh kong gei-a leivui lak a lum Mordekai tawm inla, bawl inla, zem inla, nangmah in kai o ci. Kumpipa, na cih tak ciang i Mordekai in kei in kai ding maw ci. Hi lo, nang Mordekai kai ding. Na cih dan telpak kei sing kumpipa, gen kik kul kei pai. Ta. Nui. Kai. Nial peuhmah ta sin ci, paisuk a mang heh lua, nial theih nawn a meng hi ta ih ciangah Mordekai, pai o. Pai o. Ngawh kaih ta, Mordekai hong lau lua hi. Lawmpa in hong kai petmah ta hi maw. Hong zah zo nawn lo ding ahi ta ve maw ci, kai. Jesu khan a paipih. Sil. E mawk hi diat ta dih. Nin hong sa luang, lawng nuam na luang, sil a siang phot a, tua ciang that dih dih ve maw ci. Sil a siang. A sam khawng metsak, khabol khawng limtaka zemsak. Tua le kumpipa puansilh sam. Nui ka mang maw le. Aw, kumpi puansilh a hong mawhsak nuam hinte maw. Tua le sakol tung tuangsak le. Nu Hei Lian Luan hong tuan khek ding tam maw? Tua le Solomon a mai khau tawh kai inah, kumpipa na pahtawi nong mite hih bang kibawl ding hi ei, bil nei khem e za o ci, awng mawk, a mai ah awng kei. Ei, sawlna hi mawk ciang nial theih lo ei ciangah mahmah. Kumpipa na pahtawi nong mite hih bang kibawl ding hi ei. Kumpipa pahtawi nong mite hih bang kibawl ding hi ei. La tum ngam nawn lo, kumpipa meng hi mawk ta hi ciangah, tua tawh awng kawikawi, awng kawikawi, tung ta, khawl. Kum aw, na puan suah aw. Lawmpa in zeih mih pian ta hi ciangah, kei silh lopi nang silhsak e, suah ve. A ci hang la tum ngam nawn lo. Aw, aw, hong suahsak ni. Na khedap suah aw ci. Nangmah bul lai ve, suah pah ve. A ci Haman in suahsak. Liak luak nang. Lua la su ngam lo. Hong ciah pei inn a tun ciangah, a mai hong sia dikdek, mual kei, inn hong tung gim lua. Ka lai zai la heh taktak hi. La heh taktak hi kei zai zai. A zin bang ai kei a. Dena i khawh kiko tautau za lo maw? A bang ai kei mah, kiko ko khat om mah a, kumpipa pahtawi nong mite hih bang in kibawl ding ci kei, awng kei mah a. Tua kiko ko pen keimah kai ve. Aw, na aw ngaih ka sak tautau. Mai nang nu liak nu. A bang ai hia ci. Kumpipan Mordekai pahtawisak zen ve ci. Ka lai sai. Mordekai. Judah mipa, Judah mipa. Haman aw, tua Judah mipa cikmah ciang na zo kei ding hi. Amah na langpan laisiah na lel ding a, na galbawl leh na si ding hi ci mawk ai ve zin. Nang nu zong ama lama pang maw, liak lua te, sat dia ke thawi. Kumpipan, Haman pai ta ni ei, ci lian ciang. Ai neng a, pai phat neng ei. Ai, neh lua tua le sakol leng tunga tuang pai vingveng. Esther in an thuk zihziah ta, man ta. Kumpipa ne vo ci, dawn zihziah man ta. Esther ngen ta ve. Ngen pe nuam lua, kumpipan pe nuam lua ai veng. Ngen bangbang pe ding ci kei. Tua le Esther in zong tun bel hun hoih taktak hi ta in ci. Kumpipa aw, kei na zi le ka minam khempeuh mundang gamdang khatah sila dingin hong kizuak leh kong zasak nai kei ding hi. Bang e, nang ka zi ta ngiat leh na minam khempeuh sila in gamdang kizuak ding, tua nong zasak nai lo ding hi. A mupi lian. Tua sang lian zaw bang om? Gen lai sin. Kumpipa aw, nong hehpih zawh leh kei le ka minam khempeuh ngawngtan thuak ding hong hon in ci maw? Hai na hia? Nang kumpinu ka zi. Bang nang na ngawng kitan lai zang ding? A hai maw? A lai hong lakhia. Ka minam bup un ngawngtanna thuak ding hi ung, hong hon in ci. Heh lua kumpipa. Kua vaihawm hiam? Kua gel hiam? Na kianga tu migilo Haman hi ci maw? Ka lai sai, nangma vaihawm maw? Heh lua kumpipa hong dingkhia. Lungso kei. Hong dakkhia. Tua le Haman pen tua kikal in na thum leng, kumpipa hong maisak kha ding, Esther lungdam kik peuhpeuh leh ci a, a awn phei piat puat le hong lut kik kituak. Hei, bang hang ka inn sung na ngawl a, na kumpinu i sawm maw? Kumpipa awng san le gal ka lai pek pek pek, lut pei Haman man nen a lut tun lian. Kumpipa pen hong din tawh cia lunga so lua ai ve. Kumpi ahihna, a zaliatna zong a laklak ai ve guai. Ina, ai zong tua pen theng zo nawn lo. Hong din tangial cianga pen a zai lua hi ta ai ma dinga. Ai, a zi hi mawk ai cianga thuak zo nawn lo, kip zo nawn lo, tulai pau bangin a gial dawk ta. Tu hi thiat a thu a piak deuh mate. Topa Jesu khawng mual tunga kahto in tu a, gunkuang tunga kahto in tu a, a cih pen a khe kham luat man hi lo. Kumpi ahihna laklak ai. Amah pen tu hi dia thei nong ding to ta. Hei! A cih lian le pek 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 kiman lian. A lu kitun lian. Ken ci zel kai le guai. Nute, pate khawng zong maw, tate khawng i neih ciang, tute khawng i neih ciang, a min zong limtaka phuah kul hi. I min kizui thei hi. Amen. Bang hiam cih leh Mordekai pen kikai takpi a, Haman pen kiman hi. I min dan a piang zong tampi om mawk hi. Tua leh Haman pen kiman lian. Tua leh hih pa bangci ding, bangci bawl leng hoih ding hiam ci kumpipa in ah, kumpipa aw, vai dang hawm kul kei. Aman maw huang sungah Mordekai a thah nang khuam khat phut in ah khau vawhsa om ci. Ei, bawl bawl bang ei, tua khai pah uh ci. Haman pen kiman tua kikhai lum. Si ta. Tua leh piahtana beisak le bei nai lo. Bang om lai? Judah mite tua ni tua kha in ah om omna kithat mai ding a, a neihsa teng kilaksak ding, sil kitum pen kumpipa in dok kik thei lo. Tua lai nungta ahi ve. A gelpa siang a lai hing. Tua hi mah bang cih ding hiam? A ni nai mahmah ta. Kumpipa in Mordekai sam, Mordekai aw, hong pai in. Hih lai nang zong na muhsa hi. Kei zong khel kik thei lo, dok kik thei lo hi. Ahi zong na ut bangbang gelh in ci-in a sil zungbulh pek. Tua le Mordekai in lai manlang taka gelh. Tua ni tua kha Haman in lai a hawm, Judah mite om omna kithat mai ding a, a neihsa laksak ni cih tawh kisai in hih bang hi ding hi. Judah mite om omna uh ah lom khat na suak ding a, amaute that ding a pai khempeuh vat mai-in that mang ding a, a neihsa teng laksak ding hi. Sil tum leuleu. Manlang taka hawmsak. Tua upna zong Pasian lungdam mahmah hi ve. Halleluiah. Amaute that ding a pai khempeuh that ding hi cih peuhmah om ngei lo hi, penglam sim lo. Penglam in kei nong thau le pa ma mim hongte that ning ci bek. Tua le tua lai hong hawm ziahziah, hawm ziahziah, hawm ziah, pau nam kim a, gam pau nam kim a hawmsak. Ta nawhsa ta kihawmsak a ni nai lo ta ciang a, tua lai a muh lian uh le Judah mi khempeuh luam cihtak nuam in ah, khut beng in ah awng ziahziah uh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Bang le suahtak nang lai hi mawk ta hi. Tua lai pen sim nopsa ngiat uh hi. Tua lai pen pakta ngiat uh hi. It ngiat uh hi. Ei zong Pasian hong laikhak kei leh simnop i sa bek maw? I pakta maw? Zingsang in i gen ve. Jesu um mite suakta taktak na hihna uh na theihna ding uh kong laikhak hi ci mawk hi ven Pasian in. Tua le tua lai a ngah tak uh ciangah Judah mite om omna uh ah khua khat ah, khua lianpi khawngah mi tam, khua neute bang mi tawm. Khua khat ah Judah mite inn thum bek om le zong a thum uh a zan khat ah na giak khawm pah, a zing ciang ding hi ta, Haman laigelh pen. Tua le amah a inn thum uh a mun khat ah giak, a vekpi uh lom khat suak, a zingsang khuavak tung lian a kipan papite mai ding singkhuah tawi. A nungah nupite in belsin tawi. Tua le a nungah naupangte in sikkeu tawi. Hih bangbang a do ding ta, papite in phek vel phei ding, nupite in siu vat phei ding, naupangte in suak ding. Hi mai. Hih theih bangbang hi mai ta. Tua le tua ni a bang amau pen lom khat suak inn mai ding gige. Ni a tum ciang amau pen ni bei, ahih ciang ni tum dong pang. Pang gige zingsang khuavak tung pan a. Tua le kuamah khat zong dawk lo ci. Tua le nitak bang a pen a vengte khuasung mite zing ciang Judah mite neihsa teng kisut mang khin thei, kilaksak mang thei. Hei, i mut ken maw, zing tung tho hi a teng a, pamangte a mawtaw khawng hi a teng ban teng lak kul le maw, vat phei pang maw. Te bang a zite, a pasalte tha pia kei. Tua le zingsang khuang vak buan ciang a tua gam a papi khempeuh cina kipang khin ci. A zite in tho ta ve ua, i vengte na va sut phei te. Ka cina lawm a, ka cina na tun luang ci, cina kipang khin uh hi. Kuamah tho ngam om lo ci. Bang hiam cih leh hih Judah mite peuhmah pen nih bek thum bek hi ta leh amaute a din naknak le a dinpih khat om hi cih thei uh hi. San Tuipi nangawn kikhen hiakhiak hi. Galdawn amaute khut kuak zah bek hi in ah, a galte miksi kau phe zah dim mihmiah, zangkuampi dim hi mah ta leh gal a kido ciang galte pen huihpi mut pen puk miahmiah a, amau tha a tawm luat ciang tunpite nangawn kuan, khuaipite nangawn kuan, a galsup a laklawh leh ni nangawn khawl, kha nangawn khawl. Hih mite din naknak a langah kuamah ding zo lo cih thei uh hi. Kuamah pusuak ngam lo. Sun thapai ngak khat zong pai lo. Ni tum ta, ni bei ta, man ta. Tua ni pen Judah mite lungdamna suahtak ni pawi suak hi ci. Halleluiah. Ka gen nop pen bang hiam cih leh a kithuap thu nih. Haman lai zong hing hi. Mordekai lai zong hing hi. Thukham a phiat ding hong pai ing sa kei un, phiat lo ing, a kicingsak ding hong pai hi, a cih pen Mosi thukham khempeuh a phiat hi lo in ah, Mosi thukham khempeuh Jesu thukham in khuplet hi. Halleluiah. Haman laigelh khempeuh Mordekai laigelh in zozaw hi. A si hi lo hi tua lai pen, Haman lai pen. Kuaman phiat thei lo, sil kitum sinsen, hing hi. Ahi zongin ah a hingpi mah na sem zo nawn loin a ni hong bei a, tettan bei ta hi, na sem thei nawn lo. Mordekai a nungta in ah Mosi hong piak thukham sangin a lianzaw, Jesu hong piak kik lai nihna pen in hehpihna sungah eite hong tumpih ahi. Khut beng ziahziah ni guai. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna ngah ta hen. Tua pen thukham khempeuh i et tak ciangin ah Pasian in ah amah tawh i kizop theih nang, Jesu ciang i tun nang a gel hi a. Rom a lian 10 a neu 4na ah zong thukham i thuneihna khempeuh ahi ve. A laidal a balkek pai hi lo a thuneihna. Hoi, tua i zong pak leh Rom a lian 10 a neu 4na. Ei, hi lam malang zaw, hi lam hong en aw guai. A nih thum sim. A hang khat om ahi ve. A hang pen bang ding? Pasian tawh i kipawl theih nading. Tua in ah Jesu Khrih in thukham beisak hi. Tua in ah thukham bei cih pen a laidal bei kei, om lai na lemleu cin Paikhiatna 20na om sinsen, tua zong humuap mah hi. Hih Lai Siangtho bu buppi pen Kha Siangtho humuap hi. A vekpi in i san hi. Thuman lamlak a vekpi in i san hi. Bei lo hi. Hing sinsen hi. Ahi zong thu nihna, lai nihna in tua khempeuh khupletin a thuneihna, septheihna beisak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah tu-in ah thukham i suan teitei le zani i gen mah bangin ah Kawlpi ciah kik zaw ding maw? Ahih kei leh tuni a hong kipia thak Jesu Khazih hong hehpihna hangin ah a lianzaw itna tawh nungta ding hiam? Tu-in ah tua itna in ah thukham a kul nawn kiuhkeuh lo. Nuntakna nuamzaw hong tunpih ding ahi hi. Halleluiah. Mi zi tawh na mawh ken cih om kei peuhmah le maw cih bek hi lo a, i zi it luat manin cihtakna pen a bia manpha. Halleluiah. Lai Siangtho in mi pasal tawh na mawh ken ci kei ta peuh le bel maw, ka hawi om tak hi ven khawng cici a, tua kihtak man bek khawng hi lo a, i pasal it ngiatna hangah i cihtak tua hi ve khum. Amen. Thukham hang hi nawn lo, Jesu itna hang tawh Pasian tawh pawlkhat, lomkhat, sakhat i suah theih nangin thukham thuneihna kibeisak ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Koi Hebrew Lai Siangtho ah 8:13na i zong kik dih dek guai. Lamah malang zaw, hi lam hong en leuleu le kha nih thum sim. Thuciamna thak hong tun ciang a lui pen a maimang ta hi, deih auh ta, a ni cing ta. Haman i laigelh tua ni tua kha ni ci pen tua ni tua kha khen nak leh a man hi ta. A zing ciang a suk kik teitei le amau a sukna a dan a thuak ding hi ta. A ni a cin ma. A ni hong cing ta, a hun hong kheng khin ta. Tua lai nihna, Mordekai lai nihna nungta ahih manin ah Pasian in thupiak thak a gel ciangin a lui thuneihna teng a kicin lohna a laklak ahi ve. Amen. A lui tawh kicing zo, Pasian tawh lomkhat, sakhat suak zo hi leng Jesu hong pai kik kul lo. Singlamteh tung i sih kul lo. Zui ding, i zuih zawh kei, i zuih zawh nang hong huh ding, hong huh ding, i vekpi a zui zo ding, Pasian tawh kipawl ding. Eng tua in cingsak zo lo ahih cianga thupiak masa peuhmah Pasian tawh hong kigamlasak semsem ahih man, tua i thuneihna, a vangliatna, a gu a gau teng beisak a, thupiak thak Jesu Khazih hong gupkhiatna, hehpihna eite a ding tuni dong Pasian in a hingsak ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tua i cih pen itna a nei mite hi. Koi khat sim lai ni, Rom a lian 13 a neu 10na sim lai ni guai. itna i neih nak leh tua gen hi hang a, a zong itna sung i tun kei leh bel i pen a lehlampi in kila thei hi. Hehpihna i nak gen luat ciang hehpihna sungah a lut lote in ah a leh a makin na la thei hi. Tua ahih manin ah Pasian itna sungah i tum ding thupi. Midangte sim. Tua itna hi. Thukham a cihcih pen Pasian mite hong it mana hong piak hi. Lampial kei leng hong deih man hi. Dawimangpa nungzui kei leng hong deih man hi. Tua hong khunsak teng pen dawimangpa in vanzatin lehneih a, Pasian tawh i kigamlat nangin zangzaw tham ahih manin tua khempeuh tungah a khauhzaw, a lianzaw itna a Tapa hong piakna in thukham khempeuh a khuplet ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni ei pen thukham tang hi nawn lo in ah thukham a zote hi. Thukham kihtak nang Pasian tawh kipawl hi lo in ah thukham limlim a zo itna tawh Pasian tawh pumkhat a suakte hi zaw hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah hehpihna i cih pen telkhial lo ding hi hang. Pasian in a vekpi a kibang a hong piaksa i lak zahzah ei a hi lel hi. Thaman bel om ding hi thukhenna. Hell tung ding le vantung tung ding thukhenna bek hi lo in ah vantung a tungte vive zong Korin masa lian 3 simsuk lehang 12 dongah, 13 dongah i sepna bangbang nasepnate ki-en ding, kisit ding, singte kangtum ding, bite kangtum ding, lopate kangtum ding, kham, ngun, suang manphate mei-in siasak zo lo ding. Vantungah thaman limtakin kihawm lai ding hi. Tua ahih manin ah hehpihna pen Pasian kiang pan zaza hong piak hi a, i kha i suahtak khit tak ciang, vantung gam i tun khit tak ciang, nopna daihna i ngah khit tak ciang, tua i tun ma i leitung pumpi ah zong hehpihna thupha i zat ding Pasian hong piak ahi hi. Amen. Halleluiah. Mipa khat in ah gun a va pai in ah tui pen hai khat tawh suak. Mi khat pang pai leuleu in mawtaw tawh pipa bung tawh nawn. Mi khat pang pai leuleu gei a set koih in ah zisoh set tawh hup. Kuan tam ngah pen ding? Zisoh set tawh a hup pen in tam ngah penpen ding hi. A zong a gunpi kiam lo hi. Pasian kiang pan i up i muan i lak ngam zahzah hehpihna sungah ei a hi a, Pasian cikmah hun ciang bei lo ding hi. Halleluiah. Ahi zongin ah tua hehpihna sungah i nuntak zia ding pen bang gen hiam cih leh Galati a lian 6 a neu 1 pan 2na sim leng Paul in ah Galati khuate limtakin ah hih hehpihna sungah na lut uh ciang na kidop ding uh ci gen bel na nei ve. Koi maw, Galati a lian 6na hehpihna tawh i sung pak de maw? A neu 1na le 2na ah. Sanggamte aw sim. A neu 2na. Thuhaksa khatpeuh na tuah ciang na kihuh un, na kimawhsak pahpah un zong ci lo. A khial mite honpi in temkhawm leng. Mate saikhawk i mat tak ciang mihing in man zo lo, mi inn sai tampi tak tawh a pang a dalin, a nung a dalin, a paina ding paisak, paisak, paisak in phukhia zo lo i man tua tawh amau i ngimna sung tumpih uh hi. Tua mah bangin a khial khat leltak thu um mi tampi takin tem leng kitem zo lo ding hi ci. Amen. Hehpihna a telkhial mite neih loh nading uh limtakin kidawm un. Bang hiam cih leh Galati a lian 6 a neu 7na bangah Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kei un ci ei Lai Siangtho sungah. Kawl lai bang ci hiam cih leh a luai mah zu ciah neh. Hehpihna pen a luai in la lo ding hi hang. Pasian itna a kilat zawk nangin i zat ding hi. Hehpihna hi ta, mawhna ciaptehna laibu om nawn lo, ut peuh ne ding, ut peuh ding, ut bang gamtang ding. Tua bang ding hi lo. Pasian itna a kilat theih nadinga hehpihna sung kikhum hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah mi pawlkhatte in ah ka heh theihtheih nang, Inah thu gengen uh hi ci ve Paul in Galati pawlpite kiangah. Gentehna thukham zuihna, vun atna cihte khawng na zat kei uh leh tua banginah no lungdamna thu maimai in hong hon zo ding sa na hiam cih khawng a gente, no tuate um lai maw? Tua vun atna a suangsuang laite in a ut le pasal na teng at muih hen aw. A hiang tua inah a lungsim siangsak tuan kenteh. Tua ahih manin tuni hehpihna huang sung i tum tak ciang lungtang kikhel lopi in i lut le bel a lehlampi in kilakha ding hi. Tua le hehpihna tua dan in leh mawhna kiciamteh nawn in leh ut le mi tawh kitawngin, ut le mi tawh kilai-in, ut le zu dawnin, ut le paktat dei lel ve cih bang hi lo. Amen. A lue mazu ciah neh ci ve. Tua ahih manin hehpihna lakhial kei un. Nidang lai-in ah i neu lai-in laibu sung khatah om ahi ve. Zawngmangpa khat in a lawmte tengah, a tabeh tengah a vakpih leh gamvakte tawh kituak mawk ahih cianga gamvakte in kapdum khin ding hi ta. Tua leh ama zong a mite hotkhiatna thei pak lo ahih cianga deih taka gun va kan in ah, tua leh cingkhau hong satin a kawnga khin hong len kik leh pikhau pua lo hi ngel di ven. Tawmcik na tom ahih cianga a hai hiang bel ban sam. Hiang tom lian ahih cianga tua bang lian tawh amah va tung zo lo, ama khut tawh hi le bel tung liamliam. Tua tawh a lawm teng paisak, paisak, a gala paisak in. A zong khat pen tua a zawngmangpa tungah tun ciang tuan gawp se hi ci. Hong suahtakna hong pia, hell pana hong gumkhia, a lauhuai Pasian hamsiatna pana hong gumkhia Jesu lutang a tuan gawpte i hih khak ding dauhuai hi. Jesu lungtang nat thei deih nang gamta lo zaw in ah, hong hehpihna a lungdam thei deih nang in ah, i nuntakna tawh i gamtat ding tua pen a thupi mahmah. Khristian khat in ah hehpihna sungah a nuntak zia ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin hehpihna i cih pen guai zai lo mahmah, a huang zong koi cia hiam kithei zo lo. Pasian i hong koihsak tantan rapture dong hi mawk ahih manin zani tuni le a tawntung Pasian hong piak, tua le tua ci den ding hiam, hi kei ve aw. Rapture hong om le a man lian hi ve, hehpih nawn lohna hun ding hi ve. Tua le tua hun kikal sungah tuni lungdamna gupkhiatna thu i sanzia ding pen ngaihsut huai hi. Thukham le hehpihna kilamdang mahmah hi. Thukham in Pasian hehsak, mite lamkhialsak, mawhnopna lungsim piangsak, mawhna hong gamtasak in ah thukham in hong that hi. A zong hehpihna in mawhna hong kihsak hi. Mawhna bawlnopna lungsim beisak hi. Pasian lungtang hong paisak hi. Tua le tuate bel a, nenga tawngin en suk man diudeu kei ni in ah. Hehpihna i telkhialh khak het loh ding tua a kideihsak mahmah i hi hi. Bang hiam cih leh Pasian pen a cian kipia thei lo hi ci ahi ve. Pasian in maita hen a cih mite peuhmah kuaman tuate tungah mawhna suan thei lo hi. Johan masa lian 2 a neu 1-na i sim. Johan laikhak masa a lian 2 a neu 1-na. I lam malang zaw ei, ka itte aw, khat nih thum sim. Amen. Hong gen masak pen pen note na khialh khak loh nading uh ci ahi ve. Ka deihna in hih lai a hong gelh ka hi hi ci hi. Lai Siangtho sungah gupna na ngah khit nak uh leh no peuh na de, na ne un, na dawn un, no ban na gamta un, paktat un, zulhtat un ci het lo in ah na khialh khak loh nading uh hih lai hong gelh hing ci zaw hi Pasian. Khial kei un. A zong khialh sawm teitei leh tamin tette leh mataw tasah bel om kha ding hi. Sawm lo het pi-a a khial khate a dingin ahih leh Pasian kiang hong thumsak dingin a thuman Jesu Khrih i nei hi ci ahi ve. Halleluiah. Hih leitung mite, Satan mawhsak den ahih cianga tua bangte pen amah a mawh sawm hi lo. Sawm lo pi-a khial kha, kipal kha bel om thei. Yang tua mite a dingin ah Pasian kiang hun sim hong thumsak ding pen Jesu Khrih om hi ci. Tan mi khat peuhpeuh dawimangpan maw guai Pasian kiang dong mah mawhsak ci zen ahi ve. Khatvei Pasian mizat mahmah khat a nuntakna hong beivat mawk in ah, Tua leh vantungmi in ciahpih to pah hi ci, amah hong paito nuamsa lua, Pasian kiang pai ding ci a hong pai liauliau leh lampi pan a Satan in na pang ci. Hei, a min bel Billy mah ci vaw. Ko pai ding na hiam ci. Kei maw, vantungah ka Pa kiang pai ding. Aw hi maw, vantung pen mawh nei mite pai thei maw le ci. Ken mawhna nei lo. Jesu in ka mawhnate hong puaksak khin. A sisan tawh hong sawpsak, hong phiatsak bei ta ci. Hi maw, na khawl lo leh kum 5 kei teleng na cih ni tua ni hi ei. Hi lo hia, hi mah. Na khawl lo, laibu khat la, tua nin tua tengah pai cei, tua nin tua tengah tua ne cei, tua nin tua tengah tua dawn cei, tua nin hai khat dawn cei, tua nin tua tawh kitawng cei, tua nin tua gensia cei, na lungsim ah tua nin tua ngaihsun cei, laibupi khat dim ci. A ni a kha a minute tawh ciamteh. Na khawl om lai, a sah zaw khat la lai ci. Lem lai, tua ni tua khan tua tengah, tua ni tua khan tua tengah, tua ni tua khan tua tengah, tua tengah ciamteh dikdek Satan in. Hih teng khempeuh na hih hi mawk lo hia? Mah ve ci. Tua leh vantung tawh kisai kei ci. Kei lam ding hi zaw ci. Hong pai o ci. Tua leh amah zong a cih nang thei lo, hong kipei kei. Tua leh a gei a vantung mite in lawmlawm, tua khempeuh zong Jesu si in sawp khin hi ci ve. Tua khempeuh Jesu si in a sawpsa hi a cih leh Satan pen tai vingveng hi ci. Bang hiam cih a beisa bek hi lo, tu laitak zong a pa, mailam hun zong a pa ci a Jesu nasepna. Tua leh Satan tai ving, lungdam lua, hong paito uh a ahih leh a lian a kangto khom mai, Pasian na tu liuliu, tua teng hong tun toh leh amah sang Satan na tung masa zaw ci. Pasian, hih pa in ah Jesu ka Gumpa ka Topa in ka sang ci se nei. Mawhna nei keng ci se nei. En aw, a mawhna bawl teng gen ning ei. A ding a ngate bel gen vet dah ni. Gup ngah kit teleng a cih zaw sep teng en aw ci a report pia dikdek ci. A ni a kha tawh, a nai tawh, a minute tawh gen dikdek. Limtak a Pasian mai gen hi ci. Ka lai mawk peuhmah. Hih teng na sep taktak hi mawk ai maw a cih leh nial nading om lo. Paulap zon theih lo om lo. Bangmah kampau ding thei lo. Tua laitakin Pa ziat lamah tu Jesu Khazih in, Pa aw, hih khempeuh zong ka si in a sawpsa hi ci hi ci. Halleluiah. Tua ciang Satan tawh a sianga kikhen pan hi ci zen ahi ve. Satan pen hih leitung mahmah hong susu. Na sih nangawn ciang Pasian mai dong hong mawhsak ding hi lai hi. Tua donga ding Jesu i nei hi ci. Halleluiah. Khutbetna tawh pahtawi dih ni guai. Amen. Topan minthanna sang pen tang ta hen. Tua hi takteh hehpihna adingin limtakin na ngaihsut kei leh Pasian i nasepna pen Satan tawh pawi den kei lo ding hi hang. Vantung mite report pia a, i nasep hoih teng, Pasian i phatna, i pahtawina teng a va puak a, a paina lak mah Satan zong va kihelin leitung buppi phek lekin ah hong mawhsakin Pasian kiang va tung den mawk hi. Tua laitakin Jesu pen Pasian kiang om kei mawk leh nisimin Pasian i mawhna na za ding a, i khialhna teng Satan na pulak ding ahih manin tua khempeuh a dal den ding, tua khempeuh hong thumsak den ding pen sun tawh zan tawh tatsat lo in ah Pa Pasian ziat lamah ei tang ding Jesu a tu ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu in pahtawina sang pen tang ta hen. Tua ahih manin guai aw, tuni i gengen i zakzak thu khempeuh Jesu na um hiam ci, um mah. Bangci up na hiam ci, um teta cihte nam hi lo hi tua. Upte ta tawh bel piang lo ding hi. Dawite nangawn Pasian tapa umin lau in ling kelkel ci ven. Ei zong ling ngei beek lopi hang. Kan umte ta hi lo. A bangci upna hiam a cih leh, aman a si tawh ka mawhna khempeuh hong phiatsakin beisak ta hi. Halleluiah. Tua khit a bang om lai? Thukhen nading laibu pan ka min hong phiatsak a, tuuno laibu sungah ka min hong khumsak hi. Tua kigelh min peuhmah vantung mite in lawnkhuan ngah loin Pasian in cikmah hun ciang phiat nawn lo a kiciamna hi. Amen. Tua Pasian kammal na muan leu ngamna uh pen gupngah kitelna khamuanna ahi. I tel pen bang Jesu hong sepsakna, i muan pen bang Pasian kammal. Tua ve thupi. I feeling khawng muang lo ding. Hong kisukkhakna khawng muang lo ding. Pasian zong hun sim hong lawn tuan lohpi. Kha Siangtho hun khempeuh hong hopih khit tuan lohpi. Hong hopihna om sa hi ve hiah. A kul mahmah leh tua tungah hong hopih thuah ding. A kul mahmah leh hong lawn thuah ding. Tua ahih man i kitelna pen bang hiam cih leh Jesu hong sepsak thu i telna. I muanna pen Pasian kammal i muanna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Koi le guai khatvei thungetna nei khawm dih ni, worship teng pai dih vo. Ina i tut zong sawt pian ina Pasian phat ina pahtawi in tu zingsang lama ding hun nuam khat zang khawm ni. Tuni Topan hong it mahmahna nuai-ah ei a ding a kiciangtan hethet lo i lak zahzah maw? Gunpi pen hai tawh i suah nop le suak thei, pipa tawh i nawn nop le nawn thei, set tawh i hup nop le hup thei. I lak zah en ngah ding, a zong a gun kiam tuan lo ding, bei tuan lo ding. Hehpihna sungah i lut laitakinah hehpihna za a za i lak ding thupi hi. Tunin ei teng kitatna si pen leitunga luang si hi lo a, vantunga luang si hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih maninah manpha si sa ni guai. A lem le muh theih dingin zong ngom henla, tuni tua si bek mah vantung dong i sak ding hi guai. Halleluiah. Vantung dong a la in sa ning ci maw kai ve. Bang hang ahi a? Ni leitunga, leitung nuntakna ci khong leitung hi nawn lo tua teng. Vantung dong a i sak ding mah sisan la bek hi. I vekpi in a zong lot ngah ding, sa thei kim zaw ding i hih maninah limtak hi sa in khatvei Topa mai nai khawm ding hi. A lot ngah ten zong maw, i mit bang si inah a lot bangin sa leng nuam zaw lai hi ve. I ngah kei le zong en kawm in ang sa inah khatvei Topa mai nai khawm ding. A sang deuh tam maw? Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Hi mah hi, tuni dong manpha hi. Zing ciang a ding zong hi lai hi. Mailam hun saupi a ding zong hi lai hi. Vantung dong i ken suak ding hi, tua nasepna pen. Vai tawmcik khelai ni khat sang deuh lai. Inah i Topa hong itna sungah Jesu in a sisan tawh nasepna tu dong khawl het loin vantung dong a zong i sisan la mah sa ding i hih maninah, tuni nang a dingin a bei ahi lo, a beisa tu laitak le mailam hun dong a dinga nasempa, Pasian ziat lamah tuni dong nang a ding thumsakpa pahtawi in phatin khatvei a bia ding hi. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Tua si hang bek ta kha tawldam dahna teng beisak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, kumpa pangpa phulkhia. Vantung dong a la in sa ni, a manpha bel sisan. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ning, zuau lo Pasian in ci. Note mawhna khialhna tangin ka ta sisan ka buang. Aw lamdang Topa phulkhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel sisan. Mawhna ka bawl tampi ka thei, mai zo diam tua zahpi. Ahi hang manpha sin sawp hi, mawhna teng puakhia hi. Aw lamdang hi tua sisan lua, Gumpa pangpa phulkhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel sisan. A cimawh lungsim le pumpi si ding a lum zong. Amen, halleluiah. Lungnuam takin kei ka si ding, tua manpha sisan hang. Aw lamdang hi tua sisan lua, Gumpa pangpa phulkhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel. Mawhna ka bawl tampi ka thei. Mawhna ka bawl tampi ka thei, mai zo diam tua zahpi. Amen. Ahi, oh, manpha sin tua khempeuh zong a sawpsa hi. Sisan in sawp zawh loh mawhna om lo hi. Sisan in maisak zawh loh mawhna zong om lo hi. A lamdang sisan nasepna hi. Aw lamdang hi tua sisan lua, Gumpa pangpa phulkhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel sisan. A cimawh lungsim le pumpi. A cimawh lungsim le pumpi. Khatvei ciang hih pumpi si ding hi hang. A zaw si thei nawn lo nuntakna kha pumpi tawh thokik ding hi hang. Sisan in eite hong tan zo hi. I mawhna khempeuh beisak zo hi. Ka si ding tua manpha sisan hang. Aw lamdang hi tua sisan lua, Gumpa pangpa. Halleluiah. Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel si. I Topa tungah i vekpi in lungdam ko thungetna nei khawm ziahziah ni. Oh, halleluiah, Topa lungdam lua uh. Nangma sisan manpha ko tianin nong luangkhiasak hi. Oh, ka mawhna khempeuh Topa nang nong sawpsak hi. Ka khialhna khempeuh Topa nang nong sawpsak hi. Ka hoih lohna khempeuh nong sawpsak hi. Thukham zuih lahna hanga mawhnate, oh, siangtho lahna hanga mawhnate, tua mawhna pumpi si ding hi mah taleh, Topa aw, hehpihna hangin nang kha nuntakna nong pia hi. Kha pumpi thak nong pia hi. Tuni ni khempeuhte vantung dongah ka tonpih ding uh hi. Vantung dong ka sak ding uh hi. Na sisan nasepna in Topa aw, vantung dongah a kisapai suak na hih manin, tunin Topa kote nong gum hi. Ka kha uh nong gumkhia hi. Ka lungsim uh nong gumkhia hi. Ka taksa nangawn uh zong nong gumkhia hi. Hih in a lamdang sisan nasepna hi. Hih in a lamdang hotkhiatna ahi hi. Hih in Topa aw, nangma tokhom ziat lamah a tu Jesu Khazih i hong gumkhiatna man hi hi. Oh, hallelujah. Mawhna ka bawl tampi ka thei. Hallelujah. Mawhna ka bawl tampi mah hi. Na theih loh mawhna nangawn bawl kha hi teh. Na phawk khak nawn loh mawhna nangawn bawl kha hi teh. Tuate nangawn Jesu si in hong sawpsak ahi hi. Tua khempeuh zong a beisak ahi hi. Adam mawhna hangin pumpi sihna thuak ding hi mah taleng, Jesu Khazih Adam nihna hangin ah kha pumpi nuntakna i ngah ding hi. Hallelujah. Lamdang hi tua sisan luang, gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongah la in sanin, a manpha bel sisan. Guai aw, tawmvei cik kong hopih nuam hi. A kithuap thu nih a om ahi hi. Moses thukham le kamsangte gente a balkhia, a eukhia, a atkhia, Lai Siangtho bu pan a paikhia dingin ah Pasian Tapa hong pai hi lo a, a thuneihna khempeuh tua sangin a lianzaw itna a pia dingin hong pai ahi hi. Tua mah bangin Adam masa leivui kibawl mi hangin ah thupalsatna hangin pumpi sihna i thuak ngeingei kul hi. Ahi zong Adam nihna hangin nuntak tawntungna kha gam sungah sisan tawh Pasian kiang i tung thei ding hi. Hih a kithuap thu nih pumpi sihna bei lo hi. Si ding hiam? A kicingzaw kha pumpi tawh tho ding hiam? Pasian tawh kigamlasak thukham zuih lahna panin ah thukham khempeuh a zui zo Jesu Khazih sung pan Pasian kiang tung ding hiam? Ei zuih zawh man hi nawn lo hi. Thukham khempeuh a zui zo pa Jesu sung i tuan nak leh aman hong tunpih ding hi. Amen. Khe tawh kawlpi tung zo ngei lo ding hi teh. Khe tawh Tedim tung zo ngei lo ding hi teh. Tedim a tung zo mawtaw tuang lecin tua mawtaw sung pan kawlpi tung zo ding hi teh. Amen. Thukhamte kipan ken zui zo kei ni teh. A zui zo Jesu sungah tuangin aman hong tunpih ding hi. Amen. A cimawh lungsim le pumpi si ngeingei ni. I sih man Jesu pai le zong kha pumpi ah kilaih ding hi. A si thei pumpi in vantung gam luah thei lo hi. Kha pumpi kikhel ding hi. Amen. Khatvei a cimawh lungsim le pumpi tangtawpna sa lai ni. I khutte lamto in ah a thak kha pumpi ah hong puak ding, vantung dongah hong paipih Jesu sungah tuangin pahtawina nei khawm ding hi hang. Mawh lungsim le pumpi si ding a lum zo hi. Lungnuam takin kei ka si ding, tua manpha si. Khatvei lai a cimawh lungsim le pumpi. A cimawh lungsim le pumpi si ding a lum zo hi. Lungnuam takin kei ka si ding, tua manpha si. Aw lamdang hi. Aw lamdang hi, tua sisan luang, gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel sisan. Aw lamdang hi tua sisan luang. Aw lamdang hi tua sisan luang, munpha pangpan pulkhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel sisan. Vantung dongah la in sa ning. Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel sisan. Pa aw, lungdam mahmah ung. Hotkhiatna lampi dang khat beek om loin, mihingte'n hanciam zawh zong hi nawn lo a, nangma pumpi mahmah nong pia hi. Nangma sung pan bekin vantung ka tung zo ding uh hi. Tua manin sisan manpha tawh nong leina, nong tatna, nong sawpna le ka mawhna teng khempeuh nong phiatna bek tham loin ah, Tuuno laibu sungah ka min uh nong gelhsakna, hih manpha si vantung dongah a sakim thei dingin ah khat beek hong pelemsak kei inla, tuucing hoih, tuucing lian Jesu aw, nangma cinna sungah kong ki-ap uh hi. Nangma tuukulh sungah kong ki-ap uh hi. Nang hong cing, hong kem, hong huai inla, a muanhuai na khutkuak tawh kote hong hum in. Dawimangpa nasep theihna hun tomcik a ngahna leitung hi mah taleh, ama vangliatna a zat theihna leitung hi mah taleh, nangma cinna tuukulh muanhuai a, nong humna na khutkuak muanhuai hi. Tuni nangma sungah bittakin, kimtakin hong kalsuanpih inla, khat beek a pelem lo, a hem lo dingin ah kote van Pasian tokhom mai dong Jesu aw, hong tonpih in. Kha Siangtho aw, thuman lam hong hilh inla, Kha Siangtho aw, Topa lungsim kote sungah hong guan in. Kote setkan sim hong kikholhpih inla, hong nusia ngei kei in. Kote hong tenden in. Nangma itna sungah ka hih bangbang uh, mawhna khialhna nei mah taleh ung, cinna takna nei kei mah taleh ung, tua itna huang sungah hong sam Pa aw, na hehpihna tokhom mai-ah Jesu min tawh hong ki-ap khawm ung, Pa Pasian. Amen.